Muoyo wenu wa mu dinda emu, balunda banyi, ndiese bua kuikala kabaka ne ntshia bushuwa ne bua kukumbaja dilejibua dia kudi mpasita wetu edi bifuanyine kukengela nsombelu mulelela, ki mmuomu anyi? Hananku tudi tufila butumbi kudi Mukalenga bua makole ende onso manene a diondoha ne luse luende ludi mutuheshe munda mua bidimu bionso ebi. Mpindieu ndi ne ndambu wa mamanyisha a difila. Dia kumpala, tuetu, Muanetu Wood ne Muanetu Robertson, ne tuetu, tudi basue kunuela bonso tuasakidila bua ditusambidila dienu bua luendu luenza lua kakuyi bualu butuenzekele to. Tuvua bahitshile mu tshikondo tshilenga tshia katshia, bakenza anu matuku anayi ne tshituha ngela meji ne balukile kakuyi bualu to. Mukalenge mmutubeneshe anu tshia bushuwa. Mpindieu tudi tumanyisha ne, muanetu Graham Snelling, ditabuluja diende adi ditshidi ditungunuka lua ku ndekelu kua musesu wa Brigham kuaka mu tshimenga etshi. Nenku mu dilolo dia Disatu dilualua edi, ndi musue kuya malaba panyima ha diyisha dia ku madilu bua umue ngamanyishe mu katantshi kakese emu, netunumanyishe mu Disatu dilolo. Tudi basue kuya ku kasumbu ka batumibue bonso bua kuya kendela muanetu Graham kumpala kua kujikijaye masangisha ende au kuntu aku. Ne netutetaku bua kusangisha ekeleziya mujima tuetu ne mushindu, kadi kuyaku bu kasumbu ka batumibue bua kusangila bua kuikalaku ne muanetu Graham mu dimue dia ku masangisha ende au. Nenku mpindieu mu mahingaja emu ku nzubu wa bitalu mu Charleston kudi Madame Colvin. Uvuaku ulua musangu kampanda mu ekeleziya emu kukadi bidimu bia bungi, ne bidimu makumi muanda mutekete ne binayi, mushiyangana ne hanu makelela au bua kuya kikala ne Mukalenge Yesu. Nenku bikengela bua diyisha dia ku tshitalu tshiende kuenjibua dimue dimue kudi Reverend Mukalenge McKinney, uvuaku kala wawa mpasata wa ekeleziya wa ba-Methodiste ku Port Fulton kukadi bidimu bia bungi. Yeye uvua mulunda wabu wa katahula kateka ne bikengela nkamukuatshisha ku mudimu amu ku ngela meji mpa diba umue ne tusunsa 30 ku kazubu kadi kukuila ku Charleston mu Indiana. Ne nuenu bonso balunda ba famille wa Colvin nudi kubafuanyina, ndi mumanya mbafuanyina kuangisha mpindieu wanu ndambu wa muoyo mukola anyi bua dilabulangana ku dikese dia ku bianza, bualu tudi bonso bamanye tshidi tshiotshi atshi, tuetu bakadi kubahitshilahitshila mu biobi abi abu mu bibandabanda tuetu bine. Ne bamanye tshidi kujimija kua mulunda. Ne hananku tudi muladika mu kazubu ka dikukuila aku hatudi tuakulangana aha ku Charleston mu Indiana. Nuenu bayaku mu mahinga jemu monase ntshifuanyina kukuanyishibua kudi famille Colvin ndi mutuishibua nanku. Ba bungi ba ku bana babu batshitu bala mu tabernacle emu too ne mpindieu. Ntu musuikasuika mabaka mujikajika mubatizabatiza habuihi ne famille wabu mujima. Ne hananku mukalenga Grayson uvua kukala wawa muena mutumba netu kaba akawu ki mujiki wa bitalu kuntu aku. Ne hashishe etshi dilolo edi, bu Mukalenga mua kuanyisha, muaba utudi tuimanyikila mu dinda emu awu, ke utuateta kuangatshila dilolo edi, mu dilonga dinene ditudi tulonga mpindieu edi. Nenku ngela meji ne ki tshivua mamanyisha ku dianyi dimanya, ne mu Disatu dilualua edi mu dilolo mpindieu, netumanyishe pa bidi bitangila dilolo dituaya bua kuikala ne muanetu Graham. Nenku tudi tuakidila bilenga benyi bonso badi batuendela, ne tudi ne disanka dia kuikalaku nenu kaba aka mu dinda emu, ne tulomba bua Nzambi anubeneshaku ne tenta mu nzubu tenta hambelu mu bungi kabuyi kuamba bua didisangisha edi. Muanetu Cox mufuma ku dingambila ne ndongoluelu wa difikisha meyi kudi bateleji kavua wenza bimpe menemene to dine diba adi. Pamu'aha minga misangu mbifumine ku mushindu udi kuulu tshitelele tshia bungi mu bihuidi bia meyi momua, ne biobi bine kabiena anu bimpe menemene to tuambeku tuambeku. Pa nanku atshi tshidi mua kuikala tshitshikeba. Handi mona muanetu wa bakaji musomba kaba aka undi mumanya, muanetu wa bakaji Arganbright, ndi ki mbimpe ne bia bukalanga to bua kukonka nunku, kadi ukadiku muheta ngumu ya kudi muanetu Arganbright katshia waye kuntu aku anyi? Ndi njinga bikole bua kuhetaku ngumu ya kudiyi hatudi anu tuheta mushindu. Udi usanganyibua mu Suisse ne mu Allemagne, mu masangisha kuntu aku ne muanetu Tommy Hicks ne Paul Cain, Wewe mua kumvua ku ngumu, wewe muanetu wa bakaji Ruth, wamanyisha ku diakamue lukasa ne muebe muonso. Mpindieu tabernakle mukese eu kena ne bia bumambala abi to, kadi tudi ne buobumue. Katuena ne tuitabayi to ha kumusha Kilisto, katuena ne mukenji to ha kumusha dinanga, katuena ne mukanda to ha kumusha Bible. Ki mukanda umuehele utudi kuhetu bamanye, ne tshintu tshimuehele tshitudi kuhetu bamanye ne bua tshitudi natshi, hadi mashi a Yesu Kilisto atukezula mu mpekatu yonso, tudi mu buobumue muntu ne mukuende. Bantu bonso. Mvua mumone mu dinda emu muvua bamue ba kunudi bafuanyine kuikala bumvua muanetu wa balume au usambila. Yeye uvua muena Katolike, pananku, anyi muena Katolike kala wawa. Nanku tudi ne bantu ba mishindu mishilangane yonso badi balua kaba aka. Ndi mufumane kudi heta ku diese katantshi aka dia kulabulangana ku tshianza ne muanetu wa balume wa ba-Menonite udi musomba kaba aka. Nenku ba mu ba-Menonite, ba mu ba-Methodiste, ba mu ba-Baptiste ne bena Katolike anyi bonso badi basue kuluabu, balua. Nenku tudi tubuela mu buobumue hamue. Banyungulukile mabenesha a Diyi dia Nzambi, nkusomba kaba aka Bantemu ba Yehowa ne bantu ba mishindu mishilashilangane, nenku ba mu mangumba mashilashilangane. Kala wowo mvua munanga, eh, ntshidi munanga wesete. Ntu munanga tubalu ne ngomba, ntu mukoleshibua ne mu ferme, ne ntu mubinanga. Nenku tuvua ne tshibidilu tshia kuenza dikungija dia nyama ne mvua nya nayi, ne tuvua ne luhangu lua ngombe. Ntshiena mumanye nuenu ba ku Est ni nutu bamanye tshidi luhangu lua ngombe anyi kanutu bamanye. Mpanudi nubueja ngombe mu ditu, badi ne luhangu bua kuyihangisha bua kulaluka, muvubu batshibikila, kualukila ku bituha bia malaba mudibu bamuna nyama ne badimamu. Idi idia mashinda muaba utubu batoluesha mashinda a didisha dia nyama mu muvu wa mashika, ne hashishe kulu kua mukuna badi kabidi ne mpangu ya ngombe mudibu batahulula mikaji ya bungi ne milume ne bikuabu. Badi batshibikila ne nduhangu lua ngombe, kadi luhangu lua ngombe lua lunene ludi muaba udi mulami wa ditu mumanyina hadi ngombe munkatshi mua kuhitahu. Nenku mpindieu nkadi kumusombahu misangu ya bungi dituku dijima ha kabalu kanyi ahu, ne mbatangila hava ngombe ayi ihitahu. Kuvua kubuela ya bimuenenu bia mishindu mishilashilangane yonso. Kuvua ivua ibikidibua ne nya Diamond, ne imue ya kudiyi ivua ibikidibua ne nya Bar X, ne imue yetu tuetu ivua ya Tripod, tshintu kampanda tshienza bu dibendele dia basukutu. Mulumiana uvua ulonda kuinshi aku yenda ivua ya Turkey Track. musombele ha kabalu. Nenku yonso ayi ivua ne bimuenenu bia mishindu mishilashilangane bua kujingulula ngomba yabu havuabu bayihatulahu. Mpindieu mulami wa ditu kavua yeye ujinga kumanya tshimuenenu tshivuayi natshi to, kadi bualu budi ne, mulami wa ditu uvua ujinga kutangila tshimanyinu mu ditshi diayi. Tshionso tshivua tshibuelamu, nansha tshimuenenu tshiatshi tshikale tshia mushindu kayi, bivua bikengela ikala Hereford wa diminu dia bushuwa. Kavua ubuelamu havuayi kayi Hereford to, bivua bikengela ikale diminu dilaminyina hatuhu, kavua uhitaku to. Ndi ngela meji ne, dituku adi halua Mukalenga, yeye kakuteya ntema nansha mikese ku tshimuenenu tshituikala natshi to, kadi ku ni tudi bonso bena Kilisto baledibua tshiakabidi. Ntshia bushuwa, ki dimiinu dilamine dia Kilisto ndio adi. Diteta dia mashi ndiatujadika, tudi bonso bena Kilisto. Nenku ikalabi ne mushindu au ngutuikala kuoku aku, si mbitshibue ne tuetu bikala mushindu au hanuaha. Kanuenayiku nuela meji nanku anyi? Ki mudibi, tudi bonso tuanyisha buobumue bua kudi ekeleziya mishilashilangane yonso. Mpindieu tudi tulonga mu mukanda eu mubeneshibue wa Ebelu. Muanetu kampanda mbimusankishe bikole mu mushindu wa ne, mmuangate mikaba ya meyi ne udi wenzelahu mukanda wa miyiki ya dilongesha. Mpindieu netuikale muakafika abidi aa ku nshapita wa 11. Tudi tutekemena ne netuhitishilahu muvu wa mashika ha nshapita wa 11 au. Bua yonso wa ku bantu abu, tudi basue kualukila mu mukanda ne kusuikakaja hamue mifundu yonso nkong. Ke tshimvua musue kuenza. Ndi ntshienza ndambu ha bimue bia ku biobi ebi bia ku nshapita ikadi mihite eyi bua kutuangaja mukanda mujima, bualu nudi numona se, mifundu idi ne tshia kujadika mifundu. Ki bua tshinyi koku dibengangana dia meyi mudi muntu mufuanyine kuela meji ne mifundu idi ibengangana munkatshi muayi, atshi ndihanga. Kakuenaku mufundu ubengangana ne mufundu nansha. Dibengangana hamuaha ndia hadiwu ubengangana ne wetu mushindu utudi tuwutangila, kadi kawena ubengangana ne wowu muine to. Ndi mu mudimu wa buambi eu ngihatshila mpindieu bidimu 26, kadi katshia musangu nansha umue ntshituku muanji kusangana tshintu kampanda nansha tshimue mu Bible tshibengangane ne tshikuabu tshidi tshifunda mu Bible to, ne ndi mumanye anu ne katshienamu to. Nenku lelu eu tudi tulonga mu umue wa ku nshapita ya mitambe kubeneshibua ya Ebelu, nshapita wa muanda mutekete. Nenku koko muntu kayi ne Bible to, kadi musue kuenda kulondesha bitudi tubala, tudi bafuanyine kuikala ne disanka dia kukutuadila Bible bu wewe anu mua kuela tshianza mulu. Ni ndomba umue wa ku bakulu, muntu kampanda, bua alua kaba aka angate imue. Muntu nyawu muela bianza mulu hanyima haha. Nenku tuasakidila muanetu wa balume. Nenku wewe ujinga Bible, ela nu tshianza mulu tshianana, nenku nebakutuadilayi. Mpindieu, mushindu umuehele udi ku ekeleziya mua kuibakibua, mushindu umuehele udi muntu mua kuikala ne ditabuja, ki nku dingumba diende to, ki nku didisuika diende to, kadi ditabuja diende didi disomba ki mpa teoloji wa mmuenenu ya muntu kampanda to, bualu atshi mu mushindu kampanda tshidi tshionso nkong anu muntu. Kadi mushindu umuehele udiku ditabuja mua kuheta tshikishilu tshiadi tshia katshiyi tuseku mpa Diyi dia Nzambi didi kadiyi mua kunyungushibua ne kadiyi dishintuludibua. Ditabuja didi difuma ku diteleja, ku diteleja dia Diyi. Mushindu au ngudidi dikuata. Nenku, nenku adi ditabuja diteelijibua ne ditabibua, didi dishindamijibua kashidi. Tshintu nansha tshimue katshienaku mua kudinyungisha kabidi to, nansha bibanda nansha bihueka. Tshintu nansha tshimue katshienaku mua kushintulula ditabuja adi to. Anji elayibi meji ku bualu abu. Udi muele longu ne kuena ushintuluka kabidi to, mu bikondo to ne mu tshiendelele. Udi muele longu kashidi, bualu Nzambi ku mulambu muehela muhuangaja kashidi aba badi bajidibua anyi babikidibua. Ne ditabuja didi ne muaba munene be mu muena Kilisto, mu nsombelu wa muena kuitabuja, mu mushindu wa ne didi mua kuangata kaba kadi ku luseke lua lukita lua mu bitotshi anyi ku mutu kua mushete wa bafue, mudi muana wa hambidi wa mushinga mukole anyi munanga webe mumuka mu muoyo eu muye dia momua. Ne muikale ne lutangilu lua disu diumisha dia mukanku, udi mua kutangila kudi eu wakamba ne, Meme ne dibika dia ku lufu ne muoyo au. Nenku badi bahua muoyo bintu bikadi bihita, badi bakolesha batangile ku kihatshila ka dibikila ditumbuka. Ndi ne disanka be mudi Nzambi mulongolola bia nanku ne mubivuije diha dia kuyufuta kantu to kudi bonso. Ke tshidi tshikengela bua maekeleziya kuikalawu. Maekeleziya ki mbuena kuamba ne mangumba anyi malongolodi to. Mbuena kuamba ne bisumbu bia bantu bia bena kuitabuja badi badisangishe mu buobumue bua diyi. Nenku mu dilongesha dia dikemesha dia Paulo Munsantu edi, mu miaba itudi bashindamijile bitudi bamba mu nshapita ya kumpala ayi, yeye muakula mu mushindu musunguluka ha bunzambi butamba kutumbuka bua Mukalenge Yezu ne yeye uvua nganyi. Kilisto uvua Nzambi muvuijibue mu mushindu wa ne bantu bavuaku mua kumumvua ne bianza ne bamulenga ne babuela nende mu buobumue. Kilisto Mukalenge Yezu uvua mubidi uvua Nzambi musombelamu. Nzambi wakavuijibua mubidi ne wakasombela munkatshi muetu. Timote wa kumpala isatu ku 16 kakuyi dikokangana to, bualu busokoka bua difana dia Nzambi mbunene, bualu Nzambi wakamueneshibua mu mubidi. Yehowa munene au wakatuluka ne wakavuijibua wa balenga ne bianza mu kusombela kua mu mubidi wa muanende sungasunga, wamba hatoka ne uhungisha ba ha buloba ne yeye muine. Nzambi kavua tshinga tshintu to. Kristo kavua mushadile ku Nzambi mu kantu nansha kamue to, ne ne Nzambi kavua mushadile ku Kristo mu kantu nansha kamue to. Babidi abu hamue bavua benza bu Nzambi mu mushindu wa mubidi, muhuekeshibua ndambu kudi banjelu bua wamona mua kukenga. Banjelu kabena mua kukenga to. Yesu uvua ntenta uvua Nzambi musombelamu. Bible muamba mu nshapita wa muanda mutekete wa Bienzedi bia Bapostolo ne, Ntenta ne mulambu muosha ne milambu ya diosha wewe kuakayisua to, kadi wakandongoluela mubidi. Ke bua tshinyi Mutambe Bunene wa mu diulu katu usombela mu ntenta mienza ne bianza to, kadi wakandongoluela mubidi. Atshi mu disombela dia mu ntenta anyi disombela dia mu buobumue ne muntu. Nzambi muanyisha patudi anu tujikija nshapita eu anyi tujikija mukanda eu, tudi basue kualukila bua kuangata mukanda wa Luta ne kuleja muomuamu muakalua Nzambi tshilongo kutudi. Bua kuhungisha bajimina ne yeye muine mu kuikala mu buobumue ne kulua umue wetu. Muhikudi udi ne tshia kuikala tshilongo, ne mushindu umuehele uvua Nzambi mua kulua tshilongo kutudi ngua kulua umue wetu. Ha nanku yeye kavua mua kulua muanjelu nenku kuikala tshilongo kudi muntu nansha. Makelela dilolo hamvua ngakula ne muananyi wa balume uvua ne muoyo mutshibuluka, muena dianyi eu, muena mamuende udi mufume ku difua awu, kuambeyi ne, Ka, muanetu Bill, ngela meji ne yeye mmuanjelu dilolo edi. Meme ne, To, Earl, kadiakuikalaku muanjelu to. Yeye mmuntu mukaji dilolo edi anu muvua Nzambi mumuenzamu, ke muikalaye misangu yonso, kayiku muanjelu to. Nzambi utu muenze banjelu. Katuku muenze bantu bua kuluabu banjelu nansha. Yeye wakenza banjelu ne bantu. Pa nanku, bantu kabadiakuikalaku banjelu to, ne banjelu kabadiakuikalaku bantu nansha. Nzambi utu mubenza bashilangana. Mpindiewu, mu kulua kua Kilisto mubidi bua kuhikula diamuma dinene kuvua muntu mudishindilaku amu ne dibenga kufua ku mpekatu diakatulukadi, Nzambi wakatuluka ne wakangata muenekelu wa muntu. Ne wakalua tshilongu kutudi bua wamona mua kuambula mpekatu yetu ne lufu luetu. Ne mu tshimue tshia ku bifuanyikijilu bituvua tufila mu malesona akadi mahita aa, anu muaba mukese tshianana wa kushindamijila bitudi tuamba bua muenyi wamonaku mua kumvua Nzambi mu njila wenda ubanda ku Kalvario, bu muvua kalonda ka lufu hambidi henda ne kenda kavuma vum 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 mu nyungulukilu wenda, ki ndekelu wa bionso kumusumaku too ne muakafuaye. Wakafua mu mushindu wa ne diba dia mulu dilekela kufila nsesa yadi, wakafua mu mushindu wa ngondo ne mitoto kabiyi mua kufila bukenka buabi to. Anyi mushindu muine wakakengelabi bua kuenza itshina atshi bua kuhayika kalonda ka lufu aku bu ne yeye uvua muntu wakayi ufua to, bu ne uvua mu teofani anyi muikala mu nyuma, lufu kalutu ne bukontononyi haabi to. Biakakengela bua kulua musunya bua wamona mua kuangata kalonda ka lufu aku. Kadi hadi lubulubu anyi tshishi kampanda tshidi tshisumangane etshi, musangu udi tshianu tshisuma mu ndondu, katshiadiakusumaku kabidi to. Tshidi tshishiya kalonda ka tshiaku mu mubidi awu. Nenku ki tshivua Kilisto mulua, anyi Nzambi mulua, Kilisto uvua musombele mu mubidi, bua wamona mua kudihayika kalonda ka lufu mu mubidi wende sungasunga. Nenku hakatuka lufu mu yeye ku nkuruse, luakashiya kalonda ka luaku. Kaluenaku mua kusuma kabidi muena kuitabuja to. Ludi mua kuenza mutoyi wa divuma awu, ludi mua kuenza divuma ne mifunu, kadi kaluena mua kusuma to. Kaluena ne kalonda to. Paulo munsantu munene awu, mu luendu luende lua mutangile ku lufu, wakela lubila lukola wamba ne, Eyi lufu, kalonda keba kadi henyi? Ne wewe lukita, butshimunyi buebe budi henyi? Kadi tuasakidila kudi Nzambi ukadi mumane kutuheshila butshimunyi ku Mukalenge wetu Yesu Kilisto, bualu ne lufu ne lukita bionso bikadi bijimija bukole buabi. Mpindieu hashisha, mu Dia lumingu dishala tuvua bangata tushiya malu a tshibangidilu a dilongesha dia Kilisto mu nshapita muisambombo. Tuetu kubala etshi ne, tuyayi kumpala batangile ku buhuangana. Ne tuvua basangana ne bantu lelu eu mu ekeleziya ya bungi hamue ne Branham Tabernacle ne mikuabu mishilashilangane, tudi tutamba kueyemena dilonga dihitihita bungi ha malu a ntuadijilu a Kilisto ne yeye uvua muana wa Abrahama, uvua muana wa wa kampanda ne bikuabu bia dilondangana dia bankambua abi. Kadi Bible muamba ne, tutekayi ku luseke bintu abi ne tuyayi kumpala batangile ku buhuangana. Tshia kumpala udi ne tshia kuanji kumanya dilongesha, ne hashishe udi ne tshia kumanya bintu bionso ebi. Hashishe tubitekayi ku luseka mudi muamba bia dibika dia bafue, ditentekelangana dia bianza, mabatiza ne bintu bionso bifua bia Nzambi abi, kadi habi kabiena kabiena ne muoyo mu biobi amu to. Kadi ekeleziya lelu eu yaya ne ku biobi bintu abi ne ka tuetu tuitabuja bunzambi bua Yesu Kristo. Eyowa, bushuwa tudi tuitabuja dibatiza dia mu mayi. Eyowa, bushuwa ditentekelangana dia bianza. Paulo muamba ne, nituenza bionso ebi bu Nzambi mua kuanyisha. Kadi nansha bikale ne bina bionso abi, tubitekayi ku luseke mpindieu ne tuyayi kumpala batangile ku buhuangana. Mpindieu ekeleziya kena mua kuvuijibua muhuangane ku malongolodi nansha. Udi utamba kuya kule ne Nzambi diba dionso, anyi batamba kuya kule muntu ne mukuende. Tudi tuela mikalu, tudi tuditahulula, bienze bu ne katuena ne ditabuja to. Kadi hashisha, hatudi tushiya malu a tshibangidilu a dilongesha au, tuetu batungunuka tuya batangile ku buhuangana, diba adi tuntu tua tukese tukese atu tudi tushala katuyi tua mushinga wa bungi to. Tudi tubuela mu malanda kampanda ne tusangana ne mushindu umuehela utudi mua kulua buhuangana ngua kuikala munda mua Kristo, ne tudi tusangana diba adi ku malongesha a Bible ne munyi mutudi tubuela mu Kristo. Ki nku dibatiza dia mu mayi, ki nku ditentekelangana dia bianza, ki nku dilongesha to, kadi ku nyuma umue nkutudi bonso babatijibue mu mubidi umue ne tulua bahuangaja ku dikenga diende. Diba adi tudi ne muenekelu mushilangane. Tudi tuela meji bishilangane, tudi tuenza malu bishilangane, tudi ne nsombelu mushilangane, kabiyi ni mbualu butuenzeja anyi ne tudi ba mu ekeleziya kampanda to, kadi bua dinanga didi Nzambi muhongolole mu mioyo yetu ku nyuma muimpe. Didi dituvuija bena muabu ba bukalenge bua Nzambi. Diba adi kakuena dingumba anyi mikalu mu tshiotshi atshi to. Tudi bonso mubidi munene umuehele. Mpindieu tudi badilongolole bua kubuelela ha dilesona dia mu dinda emu edi mu katantshi kakese emu. Tshikuabu tshintu tshimuhela kundi musue kufika kaba aka tshidi ntshia ne, Paulo mu kuakula kuende kua mu mukanda eu mu nshapita muanda mutekete anyi nshapita muisambombo, tudi tusangana kaba aka ne tudi tuvuijibua bahuangana mu Kilisto. Hashishe mu mvese wa 13 wa nshapita muisambombo, kaba kakese tshianana ka kushindamijila bitudi tuamba, Bualu Nzambi hakenzelayi Abrahama mulayi, bu muvuaye kayi mua kuditshihila ku kampanda wa mutambo bunene, wakaditshihila ku yeye muine. Nzambi wakaditshihila ku yeye muine, bualu kavua mua kuditshihila ku kampanda mutambo bunene to. Mpindieu tudi basue kualukila ku tshianyima, tuanjayi kuya ku Ngalatiya bua katantshi kakese tshianana, bululayi ku mukanda wa Ngalatiya, nuangata Ngalatiya isatu ku dikumi ne isambombo, nenku netubala aha bua katantshi kakese tshianana ha tshiakaditshihila yatshi. Mpindieu kudi Abrahama ne dimiinu diende nkuakafidibua mulayi. Yeye kakamba ne, ne kudi mamiinu to, bu ne nga bungi, kadi mbu ne ndimuehela kudi dimiinu adi didi dikala Kristo. Mpindieu bunene mua kumona mu kubala kua atshi ne ntema mpindieu hanudi nubalahu. Kudi Abrahama ne dimiinu diende ku bumue nkuakafidibua milayi ku bungi. Abrahama ne dimiinu diende. Mpindieu dimiinu dia Abrahama divua dimuehele divua dikala Kristo mu tshimfuanyi Izaka. Kadi Abrahama uvua ne bana ba bungi, ukavua ne umue kumpala kua kuhetaye Izaka. Tshivua tshileja tshilema tshia buhidia bua Sara uvua musue bua Ana kulelaye muana au. Wela meji mukavuyi mutamba kukulakaja. Bua Nzambi atshinguluke ne enze mukuabu mushindu mushilangane ne mushindu uvuaye mulaye bua kutshienza. Kadi Nzambi utu anu ushala mukuate ku mulayi wende, nansha wowu umueka mutatakane bishi. Nzambi utu anu musuikibue ku mulayi wende. Kadi Sara yeye wakela meji ne, Hamuaha uvua mua kuenza ne Ana anyi Agasue, muena mudimu wende mukaji au, bua alelele Abrahama muana bua yeye amuangate. Ki muana kuluayi Ishamela uvua dieba mu musunya au kubangila ne hina ahu too ne hatudi tuakulangana utshidi anu dieba mu musunya bualu ki kuakahatukila balabu ne bobu batu misangu yonso nu mushindu au. Mpindieu diba dionso diudi ubenga kuitabuja diyi dia Nzambi dia ha butoke kadi witaba mushindu mukuabu kampanda netshikale dieba mu musunya webe kubangila nuahu. Angata anu tshidi Nzambi muamba atshi. Yeye mutshiamba anu atshi ntshidiye musue kuamba. Ka dina diende dibeneshibue suwe. Angata nu diyi diende nkayadi. Tshidi tshiteta kutshinguluka nansha tshikala tshinganyi ne eh, mu bulelela diodi ki ndisua kuamba atshi to. Didi disua kuamba anu tshididi diamba atshi hadi Nzambi ufila mulayi. Mpindieu bu tuetu mua kuteleja ne ntema, Abrahama ne dimiinu diende nkuakafidibua milayi. Dimue divua ndimiinu ku bumue, ne mikuabo ivua milayi. Kudi milayi mihita ha umue, ne kudi bantu bahita ha umue babadibue mu dimiinu dia Abrahama adi. Nuamonu anyi? Kudi dimiinu dimuehele, kadi bantu ba bungi ba mu dimiinu dimuehele edi. Nuamonu anyi? Kayivua anu bua Abrahama nkayende anyi bua Izaka nkayende to, kadi ivua bua dimiinu dijima dia Abrahama. Milayi ayi yakafidibua kudi dimiinu ne dimiinu dionso muntu nkaya wa dimiinu adi. Nuatshiumvua anyi? Ki bua tshinyi tuetu bikala bafue mu Kristo bilondeshile Mifundu, tudi tuvuala dimiinu dia Abrahama ne tudi bahianyi bilondeshile mulayi. Ki nkudia kashala wa mu ekeleziya kampanda to, anyi dikuatakaja dia bintu bifua anyi bikuabu to. Kadi ku dikala baledibua ku nyuma wa Kristo, tudi diminu dia Abrahama ne tudi bahianyi hamue nende mu bukalenge. Diba adi tudi tutungunuka ne kubala. Diba adi tuya ndambu kumpala mpindieu ne Nzambi wenza mutshihu. Mpindieu mvese wa dikumi muanda mutekete wa nshapita muisambombo. Ki bua tshinyi Nzambi hakasuaye bua kutamba Nzambi hakasuaye bua kutamba kuleja kudi bahianyi ba mulayi dibenga kukudimunyibua dia dihangadika diende, wakadishindikila ku mutshihu. Kaa, tuanjayi kumina kumata ndambu wa tusunsa mpindieu. Nzambi utamba kusua. Ki ni bivua bikengela bua kutshienzayi to, kadi bua kuvuija tshintu etshi tshia tshia bushuwa menemene. Mpindieu tukadi bamane kusangana ne Nzambi wakalua mubidi kusombela munkatshi muetu, muakadimueneshaye kudi ba ha buloba. Hakasanganaye mukaji au mu masandi, wakamba ne, Ntshiena, ntshiena nkuhisha to, ndaku, kuenji kabidi mpekatu to. Pavuaye usangana babedi, uvua wenza malu anu muvuabi bikengela kuenzaye, bualu uvua Nzambi ne uvua wondoha babedi abu. Uvua ubisha bafua. Uvua ufua lusua ku mpekatu, nansha yoyi mikale ya bishi, nansha yoyi bungi kayi, nansha bobu batua tshimpinga tshia bishi, uvua ubafuila lusa nansha bishi bikalabi ne bavua basue kulua kulomba. Mpindieu tangilayi, pikalabi ne Nzambi wakenza malu mu tshikondo kampanda mu bualu kampanda, ne bualu bumue bumue abu buobu bujuka tshiakabidi, bikengela enze bua musangu muibidi au muakenzayi musangu wa kumpala. Bua tshianana udi ne kansungasunga. Nuamonu anyi? Nansha wewe mubi wa bishi mu mpekatu, nansha wewe mule wa tshihanshi bishi, bikengela akuenzela muakenzelayi muntu mukaji wa mudishinda au. Bua tshianana wakenza bibi musangu au. Didituala dia Nzambi ki mu persona wende. Ne tshidiyi mu didituala diende adi ki tshidi tshiamba hatoke mu persona wende. Nenku ki muudi wewe mu didituala diebe mu nsombelu webe tshidi tshiamba tshiudi. Mutuvua batshiangata batshilonga kukadi dilesona dimue anyi abidi, ba-Methodiste bavua bobu basua kuikala bamba hatoke ne, Haudi wela mbila, udi nende. Bena Mpenta badi bamba ne, Haudi muakula mu miakulu, udi nende. Muzakadi muamba yeye ne, Haudi uzakala, udi nende. Bazakadi ba mu Pennsylvania abu's. Kadi tudi tusangana ne bonso badi mu ntuhakanyi. Nsombelu webe sungudi utshiamba hatoke. Bumuntu buebe mbudi buamba tshiudi. Muntu utu umanyikila ku bienzedi biende ne nsombelu webe nansha muikale wa bishi. Nukadi bumvua ka bualu katubu balonda ne, nsombelu webe udi wakula ne diyi dikole mu mushindu wa ne ntshiena mua kumvua meyi ebe to. Pananku tshionso tshiudi atshi ke tshiudi. Nsombelu udi nende ngudi uleja mushindu wa nyuma udi munda muebe. Ne diba adi udi mua kutentula tshintu tshibi anyi kutentula tshintu tshimpe mundi mua kuamba. Udi mua kutentula muena Kristo. Kadi abidi mmale asatu mihi ne kulua tshikondo tshia ditetshibua dikole. Diba adi netshileje tshiudi. Bukole bua munyololu mpa dinyungu diawu didi ditamba kuteketa. Hakedibua Kristo Muana wa Nzambi ku diteta, tshiakaleja tshivuayi. Tshia bushuwa, hawedibua ku diteta ne tshijadika tshiudi. Nsombelu webe udi misangu yonso anu uleja tshidi munda muebe. Abidi mala asatu mihi, ikala mutuishibua mpekatu yebe ni kayakukuheta. Nenku ki tshitudi tuteta kuamba ntshiotshi atshi. Yesu muamba mu Yone Munsantu 5:24 ne, Eu udi uteleja, ki ng'eu udi uzakala, eu udi wakula to, eu udi, eu udi uteleja diyi dianyi ne witabuja yeye udi muntuma, udi ne muoyo wa tshiendelele, ne kadiakuhitaku ku tshilumbuluidi to, kadi umuka ku lufu wayi ku muoyo. Nditabuja diebe, ne ditabuja diebe dijukuile ku mishiku yebe didi dimueneshibua kumpala kua bantu badi mua kuteleja. Kadi nsombelu webe udi buashi kumpala kua bonso. Nanku nansha wewe uteta bua kuenza tshikampanda ne kuenza tshikansanga, kabiakukumbanaku to. Bikengela tshikale mu wewe amu, ki mmusa mulelela wa bualu mu kabujima ngowu awu. Ditabuja diebe sungasunga mu Kristo mubika ku lufu awu bu musungidi webe, yeye udi ku dia balume dia Nzambi wenza ha kaba kebe mu dindemu. Mudi wewe wenza ha kaba kenda hanuaha bu ntemu. Budi ntemu nabu mbua kuenza bualu ha mutu ha muntu kampanda, kukuimanyina bu ntemu. Ne hadi nsombelu webe uleja hanuaha tshidi bujadiki buebe mu Kristo, udi uleja kuaka ne uleja hanuaha. Yeye udi kulu kuaka mudi tshidiyi buebe wewe uleja ni kuaka ni hanuaha. Hananku wewe udi ku ditabuja diebe nkudi musungidibua, ne anu ku diodi nkayadi. Hananku masaluka, mavuayila, milowu, tshintu kana tshionso kabienaku ne kaba nansha kakese to. Mpindiewu ki, mpindiewu kanuedi meji bibi to, bua ne meme tshitu ngitabuja mavuayila awu. Ndi ngitabuja tshia bushuwa. Kadi tshitudi tuamba mpindiewu, tutete bua kuelesha miji mu mitu ya bantu ba lelu ewu aba, ki mavuayila nansha. Diabulu muangata bintu abi kadi kutombola bantu, ubafikisha ku dieyekela kuabu kua tshiendelele kuyayabu ha disaluka kampanda, diela dia mbila, diakula dia mu miakulu, diya dia mu ekeleziya mu dia lumingu dionso, dienza dia malu bu muena Kristo, abi kabiakuikala ne bujitu nansha bukese mu dituku adi nansha. Anu muntu muledibue tshiakabidi, ne nsombelu webe ngudi uleja tshiudi munda amu. Wamonu's, ki mmasaluka ebe awu to. Udi mufuanyine kuikala ne mashi mu bianza, udi mufuanyine kuakula mu miakulu, udi mufuanyine kuondoha babedi, udi mufuanyine kutuntumuna mikuna ku ditabuja diebe adi, tshibi mutshikala anu tshintu tshianana. Kolinto wa kumpala 13. Nwamonu anyi? Bikengela tshikala tshintu kampanda tshienzekele ku diledibua didi difuma kudi Nzambi, ne Nzambi ubueja diledibua dia tshiakabidi munda muebe ne ukuhesha tshituha tshia ku yeye muine. Diba adi bintu abi bidiku. Udi tshifukibua tshihiatshihia. Ndi mbahesha muoyo wa tshiendelele. Tudi balonga muaku wa tshiendelele. Kashidi ntshiholu tshia tshikondo. Tshiendelele nkashidi, kashidi ne kashidi, kadi kudi tshiendelele anu tshimuehele. Nenku tudi tusangana ne wewe udi uheta muoyo wa tshiendelele, ne muaku au mu tshiena Ngelika udi zoe, udi umvuija ne muoyo wa Nzambi. Nenku udi uheta tshituha tshia muoyo wa Nzambi, udi ukuvuija muana wa nyuma wa Nzambi. Ne wewe udi wa kashidi anu mudi Nzambi wa kashidi amu. Kuena ne ndekelu ne muaba udi wimana to, bualu kuvua ne muaba uuvua mubangile to. Tshionso tshidi ne ntuadijilu tshidi ne ndekelu, ne tshidi katshiyi ne ntuadijilu katshiena ne ndekelu to. Mushindu muine utudi banange diyi dia mushinga mukole adi sue, bivua bikengela bua muena Kristo kuikalaye mushindamijile mu ditabuja diakaheshabu bansantu musangu umue tshiendelele, bua kayi utankakajibua wa tueku wa tueku ne ukadisuikakana ne ekeleziya mishilashilangane. Ekeleziya yonso udi musue kuikala wa muomu au bidi anu bimpe pawikala muena Kristo. Kadi diambedi anji teka tshintu tshia kumpala tshidi tshikala diledibua adi didi dikuvuija tshilongu tshia Nzambi, muakalua Nzambi tshilongu tshiebe amu. Yeye wakalua tshilongu bua wamone mua kukubisha ku lufu. Kumpala kua kukubishaye ku lufu, bikengela akuheshe muoyo wa tshiendelele. Diba adi kukengela bua Nzambi alua tshilongu bua kuangata lufu bua kukubisha ku lufu. Diba adi bidi bikengela ulue tshilongu kudiyi bua ubuele mu dibishibua dia ku lufu. Nuamonu tshidi tshianyi tshidi anu dishintakaja tshianana. Nzambi wakalua wewa bua wewe wamone mua kulua Nzambi. Nuamonu anyi? Nzambi wakalua tshituha tshia ku wewa musunya bua ku ngasa wenda wewe wamone mua kulua tshituha tshia ku yeye waji bua kuheta muoyo wa tshiendelele. Si ntshimfuanyi tshilenga be ne ka tudi batshinanga. Mpindiewu Nzambi hakasuayi bua kutamba Kavua muenzejibua to, kadi wakasua bua kutshienza. Ndi ne disanka be bua bualu abu, kadi nuenu, bua ne Nzambi wetu ngudi musua. Tangilayi, kadi bu ne yeye, kadi bu ne yeye kavuaku ne muoyo mula. Mamuma a nyuma adi tshinyi? Dinanga, disanka, ditabuja, ditalala, muoyo mula. Ki tshituha tshia Nzambi tshidi munda muebe ntshiotshi atshi. Ne tshidi mua kutualangana, mutualangana muntu ne mukuende, kufuilangana luse muntu ne mukuende, mudi Nzambi bua Kristo ukufuila wewe lusamu. Nyuma wa Nzambi munda muebe udi ukuvuija mushindu awu. Ne hashishe havua Nzambi hanu ha buloba ne mulo wewa mulo mpekatu, bua yeye wangata mpekatu webe mukuambuilayi ne mukufutilayi tshibawu. Nzambi udi ne muoyo mula, utuambuila majitu. Ne hashishe yeye udi Nzambi muimpe. Wewe musue bua ne bintu kampanda bikale mu mushindu webe wewe, udi mumanye se, Nzambi muimpe bikumbane bua kutshienza. Yeye utu munange kukusankisha, ke tshidiye musue. Yeye udi dinanga, ne dinanga diende dinene adi didi dimuenzeja mene bua kutuluka hanshi munga musangu bua kukufikisha ku diheta bintu biudi musue abi. Tangilayi Tomase, panyima ha dibika dia ku lufu. Tomase kavua musue kuitabuja to. Ka, Yesu udi ne bana ba bungi lelu eu. Kadi Tomase wakamba ne, Toto, nebikengela anu bua mpeta ku tshileji kampanda. Nebikengela anu bua ngele bianza mu luseke luende amu, ne muyenda minu yanyi mu bianza biende emu kumpala kua meme kutshitabuja. Meme, meme ntshiena ntshuka binudi nenu nuamba abi to. Nuamonu's, uvua menemene nuhambelu ha bulongame bua mifundu. Diba adi mene, buudi nabu mbua kutshiitabuja. Pa nanku kuambeyi ne, Bikengela ngikalaku ne tshileji tshia mushindu kampanda bua kutshijadika. Ke Yesu eu puaa. Yesu muimpe. Luaku, Tomase. Pikalabi ne ke tshiudi ukeba, ee, ntshiotshi etshi. Udi mua kutshiheta. S'ki mutudi tuetu. Tudi tuamba ne, Mukalenge, bikengela ngakula mu miakulu, bikengela ngele mbila, bikengela mua meme. Kaa, akulaku. Nenkulekele utshihete. Yeye muimpe. Ke kuelayi bianza mu luseke luende amu, diba adi kuambeyi ne, Kaa, Mukalenge wanyi ne Nzambi wanyi. Ye kuamba ne, Mpindieu Thomas, witabuji bua hawatshimonusu. Kadi difutu kayi ditamba bunene bua eu udi kayi ne tshileji kadi muikale utshitabuja? Ki bualu mbuabusu. Ki kutudi ne tshiakafika nkoku aku. Difutu kayi ditamba bunene bua eu udi kayi mumone tshintu nansha tshimue kadi muikale utshitabuja? Ntshienzedi tshia ditabuja tshia ne tudi tutshitaba. Mpindiewu meme ntu ngitabuja ne bimanyinu bidi bifila bena kuitabuja. Kadi tutekayi bintu bia kumpala ha kaba ka kumpala. Udi mua kuikala ne bimanyinu kuyi ne etshi to. Ke mudi Paulo muamba, muamba ne, Ndi mufuanyine kuakula mu miakulu anu mudi bantu ne banjelu, ndi tshintu tshianana. Ndi mua kutuntumuna mikuna ku ditabuja dianyi, ndi tshintu tshianana. Ndi mufuanyine kumvua Bible mu mushindu wa ne ndi mufuanyine kumanya malu masokoke onso a Nzambi, ndi tshintu tshianana. Nuamonu's, ausu mmaha a Nyuma Muimpe. Kuyi ne Nyuma Muimpe to. Nyuma Muimpe n'Nzambi. Nzambi udi dinanga, disanka, ditalala, muoyi mula, musangelu, lutulu. Atshi ki Nyuma wa Nzambi, ki tshidi Nzambi ubisha ku lufu matuku a ndekelu ntshiotshi atshi, ku Nyuma awu. Mpindiewu, kayi musue, Nzambi musue bua kutamba kuleja kudi bahianyi ba mulayi awu. Nzambi musue bua kutamba kuleja bahianyi. Bahianyi mbanganyi? Tuetu bikala bafue mu Kristo, tudi tuvuala diminu dia Abrahama ne tudi bahianyi. Ka atshi tshidi tshibuela anyi? Tudi bahianyi ba bukelenge bua Nzambi ku mulayi wa mutshihu. Kabivua bikengela bua Nzambi kuditshihayi to. Diyi diende ndihuangana, kadi yeye wakaditshihila kabidi ku yeye muine, bualu kakuvua kampanda mutamba bunene to. Hatudi tutungunuka ne kubala aha anu bua katantshi kakese, telejayi. Mulayi wa dibenga kukudimunyibua dia dihangadika diende au wakadishindikila ku mutshihu. Dibenga kukudimunyibua tshidi katshiyi mua kushintuluka. Nzambi kena mua kushintuluka to. Bikengela ashale umue umue awu. Bikalabi ne Nzambi wakondoha mubedi kampanda umue, yeye kena mua kushintulula ku luidi luende nansha. Nzambi mufuile ngenza mpekatu umuehela ndumba kampanda umuehela lusa, yeye kena mua kushintulula ku luidi luende nansha. Dibenga kukudimunyibua adi, dibenga kushintuluka dia Diyi dia Nzambi. Nzambi mmuambe mu muaba kampanda ne, Ndi Mukalenge udi wondoha masama ebe onso. Bikengela ashala natshi, bualu katu ne mikalu to. Yeye uvua mumanye ndekelu katshia ku tshibangidilu. Mpindieu meme ndi mua kuamba ne, Ningenza tshikampanda. Kadi Bible muamba ne, bivua bikengela tuikala tuamba ne, bu Mukalenge mua kuanyisha. Bualu meme ndi wa tshifuaka, tshiena mumanye to. Minga misangu bikengela ngumusha diyi dianyi adi. Kadi Nzambi kena mua kumusha diende to. Yeye udi Nzambi. Kadi yeye wakalomba tshintu anu tshimuehela, bu wewe mua kuitabuja. Ka ekelekele. Bu wewe mua kuitabuja, malu onso adi mua kuenzeka. Bu wewe mua kuitabuja. Kuajiki, wewa, bu wewe mua. Ki lukonku ndolu alu. Kadi ki ndukonku ha Diyi dia Nzambi to, bualu dibenga kukudimunyibua diende ke kena mua kushintuluka to. Bilenga kayi? Mpindieu telejayi tudi tuhueka tuenda tubala. Mu mushindu wa ne ku bintu bibidi bidi kabiyi mua kukudimunyibua, mudibi kabiyi mua kuenzekaku bua Nzambi ashima to, kabiyi mua kuenzekaku to. Dibenga kuenzeka ne dibenga kukudimunyibua bidi misangu kana yonso muaku anu umue au, kayi mua kushintuluka, kayi mua kunyunga, tshidi ne tshia kushala tshimue tshimue atshi kashidi, katshiena mua kushintuludibua to. Dibenga kukudimunyibua ne dibenga kuenzeka. Nenku bibidi ku bintu bibidi bidi kabiyi mua kukudimunyibua bivua kabiyi mua kuenzekaku bua Nzambi ashima. Tudi ne bintu bibidi Eyowa, tshia kumpala, diyi diende diakamba ne yeye uvua utshienza. Tshibidi tshivua mutshihu wende wa diditshiha bualu abu ne yeye uvua utshienza. Ka ekelekele. Bivua bikengela bua tuikale bantu ba mushindu kayi? Tudi ne tshia kuikala tutankakajibua ne tunyemakanangana eku ne eku, tuangata bintu bia ha buloba ne tuenza malu mudi buena Kristo buheheja bua tshiena lelu bua mu tshidimu etshi tshia 1556 ebu bua tshinyi? Tuetu tudi basue kuikala ba mushindu wa tshiena kala badi bakuatshila Nzambi ha diyi diende. Ne babikila bintu bivua kabiyiku bu ne bivuaku, hikalabi ne Nzambi ngudi muamba nanku. Atshi ntshikosa bualu. Abrahama uvua muheshibue mulayi au kudiyi ne kudi dimiinu diende. Wakabikila bintu bivua kabiyiku bu ne bivuaku, bualu tshivua mulayi wa Nzambi, mumanye ne Nzambi kavua mua kushima to. Yeye wakamulayi tshiotshi atshi, yeye wakatshitabuja. Kadi havua bidimu bienda bihita ne mulayi kumueneka bu ne uvua utamba kuenda usemena kula bua ku mesu a mubidi, tshivua tshitamba kuenda kusemena ha buihi bua Abrahama. Hamutu wa kulua muteketa ne kuamba ne, eh, hamuaha tshintu hatshi ne ndionda dia kudi Nzambi katshituku to, hamuaha ndi anu mu, hamuaha tshintu bu nanku katshituku to, hamuaha ndi mutuakane mu muenenu yanyi yonso ayi. Diba adi atshi tshitshileja tshintu tshimuehele ne kuena muledibua tshiakabidi to, bualu bidi tudi bajikija atshi dia lumingu diashadi edi, batamba anu kuya kumpala ndambu mu nshapita amu. Bualu kabiena mua kuenzekaku to bua muntu ukavua kumulabula maha ne bintu bia ku diulu bua kudishindayi kadi kudialujululeyi tshiakabidi ku kanyinganyinga, kakuyi mpata to, katshiyiku mua kuenzeka to nansha kakese. Bualu eu udi muledibue kudi Nzambi kena wenza ne kena mua kuenza mpekatu to, bualu diminu dia Nzambi didi dishala munda muende, yeye kena mua kuenza mpekatu to. Diminu dia Nzambi ndiyi dia Nzambi. Ditabuja didi difuma ku diteleja, ku diteleja dia diyi. Mulambu wakafidibua, bionso mbijika. Mpindieu wewe wenza bubi, Nzambi neakuyobesha bua tshiotshi atshi. Kadi wewe wenza udi muhile, kuena utshienza ku bukole to. Nshapita wa dikumi mvese 45 ngela meji, bualu tuetu tuenza mpekatu ku bukole hanyima ha bamane kuheta dimanya dia bulelela. Kadi hanyima ha wewe mumane kuledibua, udi ne bulelela, katshiyi dimanya diabu to, kadi witabe bulelela ne buashadi tshintu tshia bushuwa, ne udi muana wa Nzambi bua tshikondo ne bua tshiendelele. Nzambi muditshiha ne yeye uvua ne tshia kutshienza. Yesu wakamba ne, Eu udi uteleja meyi anyi ne witabuja yeye udi muntuma udi ne muoyo wa kashidi, ne meme nemubishe ku lufu ku dituku dia ndekelu. Yeye kakuhita ku tshilumbuluidi nansha, wamanyi kumuka ku lufu ne wayi ku muoyi. Mpindieu ne mutshihu wa mushindu au ne Nzambi musue bua tuetu kuuheta. Mpindieu tangila yaku tshidiyi wamba kaba aka. Mpolo udi wambila ekeleziya eu. Bidi kabiyi mua kuenzekaku to bua Nzambi ashima. Bivua bikengela bua tuetu kuheta dikankamika dikole. Kabiyi bia ne, eh, ba-Batiste bobu kabayi bambeja bimpe, nenye mu ba-Methodiste to. Nuamonu anyi? Bikengela bua tuetu kuheta dikankamika dikole, tuetu badi banyemene ku tshinyemenu bua kukuata ditekemena didi ditekibua kumpala kuetu aba. Mpindieu mu kubala kua tshitupa tshia ndekelu, diodi ditekemena ditudi nadi bu longo lua musuke edi. Diodi ditekemena adi mutshihu wa ku diditshiha dia Nzambi ditudi nadi bu longo lua musuka, dituishibue ne dishimate ne didi dibuele mu tshidi munda mua tshibuikilu. Tuanjayi kuakula kono katantshi kakese ha tshibuikilu. Katuvua bakulahu bimpe menemene mu dilolo dia Dia lumingu dishala to. Mu tshibuikilu, tshibuikilu mubidi. Tshibuikilu ntshidi tshituhangisha bua kumona Nzambi mpala ne mpala mu ekeleziya eu emu. Tshibuikilu ntshidi tshituhangisha bua kumona banjelu miaba yabu mu dinda emu bimane ku luseke lua nkuasa ayi. Tshibuikilu ntshidi tshituhangisha bua tuetu kumumona. Tuetu tudi basokoka hanyima ha tshibuikilu, ne tshine tshibuikilu atshi mubidi. Tudi bana ba balume ne ba bakaji ba Nzambi, tudi mu buikadi bua Nzambi. Banjelu ba Nzambi mbasa tshitudilu tshinyungulukila aba badi bamutshina. Tudi mu buikadi bua Nzambi diba dionso. Ntshiadi kukulekelela anyi ntshiadi kukushiyaku nansha. Nengikala nebe misangu yonso too ne ku ndekelu. Kadi tshibuikilu atshi mubidi ke tshidi tshituhangisha buikadi buende. Kadi kuhitshila ku musuka nyuma ku ditabuja dietu tudi bamanye ne yeye udi ututangila, mmuimane ku luseke luetu, udi kabaka mpindieu. Ku Dotana kuaka dinda kampanda muprofete mununu kampanda uvua munyungulukila kudi tshiluilu kampanda ne musadidi wende kuhatukayi ne kuambaye ne, Eyi tatu, tshituha tshijima tshia buloba etshi se ntshinyungulukila kudi benyi. Kadi Eliya kujukaye kuamba ne, Mona muananyi wa balume, badi netu tuetu mbahita badi nabu buobu ku bungi. Eh, kututayi mihodi kukenzakanayi kavua mua kumona tshintu nansha tshimue to. Yeye ne, Nzambi ndi musue bua umutabeja ku mesu, umushe tshibuikilu atshi. Nenku hakahuwa ne tshibuikilu tshivua ku mesu kuende atshi, mu nyungulukilo wa muprofete mununu au muvua makalu a mvita a kahia. Mikuna ivua mikuata kahia ne banjelu ne makalu a mvita. Siki bualu mbuabu. Kaa, diba adi Gehazi uvuaku mua kuamba ne, Ngumvu mpindiewu, nwamonu's, tshibuikilu tshivua tshihona. Ki muaba udi tshihumbishi ng'wowu awu. Ki tshiotshi etshi, ikalayi batshikuata bikole. Tshibuikilu ntshidi tshituhangisha bua kuikala ne nsombelu uvua ukengedibua bua tuetu kuikala nenda. Tshibuikilu ntshidi tshituhangisha bua kuenza bintu bitudi bulelela basue kuenza. Nenku Nzambi wakalua mubuikile mu mubidi, ne tshibuikilu tshiakahandibua bihesa bibidi. Ki Nzambi kulueyi Nzambi tshiakabidi, ne wakajula tshibuikilu muvuaye mudisokoka. Ki dibika dia ku lufu dia Mukelenge Yesu ndiodi adi, muikale utujadikila ne mu etshi tshibuikilu mutudi basokomenemu, ku ditabuja nkutudi tutshitabuja ne tutshitaba. Kadi hahandika etshi tshibuikilu mu bihesa bibidi, nenye mu buikadi buende ne dituishibua edi, mumanye ne, ndi mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu. Ku dilua dia Mukelenge Yesu, tshibuikilu etshi netshibishibue ku lufu mu mushindu muhuangana, mu mushindu wa ne, ningende ne ningakula nende bu Musungidi wanyi ne Nzambi wanyi, hangatayi nkuasa wa butumbi wa Davidi. Nenku netuikale ne muoyo kashidi mu tshibuikilu etshi, hanyima ha tshimane kuhuangajibua. Kadi etshi tshibuikilu tshidi ne mpekatu mu tshiotshi. Nansha tshiotshi kena ku meji ku mubidi mutumbishibua awu ha buloba ebu to. Bidi bikengela bua kufuawu, mudibi bikengela bua musuka webe kufua wamu bua kuledibua tshiakabidi mu buhuangane bua ubenga kudia minyinyi ne wenza tshikampanda ne kuhuangaja mubidi wewe kwa kubuhetaku to. Nenku bikengela ulekela tshikampanda ne wenza tshikansanga ne wenza tshikankenga ne wenza tshikampanda atshi mikenji. Abu mbena ne anu mikenji. Tuetu katuena tuitabuja bintu bia kuisu kuisu bia luhandu bia bena ne mikenji abi to. Tudi tuetu tutshitabuja ne ku ngasa nkutudi basungidibua, ne ki ngwewe to. Wewe kuena ne tshia dienza mu nansha tshimue to. Disungula dia Nzambi didi ditshienza. Muntu nansha umue kena mua kulua kundi hadi Tatu wanyi kayi mumukoka to. Ntshia bushuwa. Nenku yeye, tshionso tshiakalua Yesu kuenza tshivua nkuangata aba bakavu Tatu mudianjile kumanya, ne mudianjile kubalongolola kumpala kua difuka dia diulu ne buloba bua kuluabu bana ba balume ne ba bakaji ba Nzambi. Amen. Ki ng'eu udi unyema anyi eu udi musue to, kadi Nzambi udi uleja lusa. Nzambi ngudi utshienza. Kuena mua kuditoka makumbu to nansha kakese. Kakuena tshintu tshiudi wewe muenze to nansha tshimue. Nzambi ku ngasa ngudi mukusungila, ki ngwewe muine to. Biobi ni ngwewe, udi ne tshintu kampanda tshia kudituila makumbu. Kadi kuena ne tshia kudituila makumbu to. Butumbi bonso buyaye kudiyi. Nyeya. Diba adi yeye wakuhesha ditekemena dituishibua ne muditshihile ku mutshihu, dibenga kuenzeka dia ne bana bende badiku mua kujimina. Kadi badi badia mfimbu bua dienza dia bubi. Wewe udi uhola tshiudi ukuna, ke tshiudi uheta. Kuikadi kuadiambidila mpindieu ne udi anu uhatuka ukenza mpekatu, kadi kushala kuyi unyokibua to. Wewe muenze ne muikale ne luidi alu, tshidi tshileja ne katshia kutuku muanji kuledibua tshiakabidi to. Nuatshiumvua anyi? Wewe mutshikala anu ne dijinga adi munda muebe dia kuenza bibi, diba adi utshidi anu muhila. Nuamonu anyi? Bualu yeye muhangaja kashidi aba badi ne nyama ya mu dihungila dikulukulu ayi mu matuku a mikenji awu ivuabu balambula ku tshidimu ku tshidimu ayi biakashendenda kayivuaku mua kumusha mpekatu to. Kadi tuetu hatudi tutenteka bianza bietu ha mutu wende ne tutonda mpekatu yetu ne tuledibua tshiakabidi ku nyuma wa Nzambi, katuena kabidi ne dijinga dia mpekatu to. Mpekatu wamanyi kukumuka. Atshi mbua tshikondo ne tshiendelele. Ni wenza bilema, ni udishinda, ni wenza bibi ku bukola, minga misangu ni hatuka ukenza bintu kampanda, atshi katshiena tshiumvuija ne udi mujimina nansha. Atshi tshidi tshiumvuija ne neuhete dilongolodibua ku bubi. Muananyi mukese wa balume, misangu ya bungi, bana banyi meme, sine benza bintu kampanda, bebe wewe abu batu benza habu, kuani wewe, mbamanye ne atshi tshidi tshibengangana ne tunungu tuebe, ne mbamanye tshiabenzekela hadibo batshienzaku. Ne baheta mfimbu bua bualu abu, hamua hayebe ya menemene eyi. Kadi Yesu udi anu muanebe. Ntshia bushuwa se, kabiena mua kuenzekaku to bua muntu au kujiminaye tshiakabidi, wamuledibue ku muoyo wa tshiendelele au. Nzambi ki muena kuhakuhala to. Eu udi uteleja meyi anyi ne witabuja yeye udi muntume, udi ne muoyo wa kashidi, ne yeye kakuitshilaku ku tshilumbuluidi nansha, kadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Meme nemubishe ku lufu ku matuku a ndekelu. Ki mulayi wa Nzambi ngowu awu. Mpindieu wewe mutungunuka wamba ne, Ka, eh, nanku meme si ndi anu mua kuenza. Meme ntu misangu yonso ngenza anu tshindi musue kuenza atshi. Kadi wewe muikale muena Kristo, kuena usua kuenza tshintu tshidi tshibi to, bualu muoyo mene udi munda muebe amu, tshishimikidi tshina. Wewe usua kuenza bibi, tshidi tshileja ne, tshintu tshibi atshi tshidi munda emu. Mmunyi mudi ku mayi a bululu ne matalala mua kufumina mu mpokolo umue? Hananku udi muhete tshibuejakaji ha disaluka dia mushindu kampanda anyi disaluka dia tshintu kampanda tshia mu mianu, utshihua muoyi, alukile ku tshioshelu wamba ne, Nzambi ngumusha ku nsombelu wanyi mubihe wa kale eu ne nteka ku mungikadilu kampanda mudi dijinga dianyi dionso. Eu udi muledibue tshiakabidi katu wenza mpekatu to. Ntshia bushuwa. Kena ne dijinga dia kuenza nanku to. Bulelela, Diabolo neamuele mateyi aha ne aha, kadi kabiyi bia ku bukole to. Ke tshidi Bible muamba. Diabolo neamuele mateyi ku musangu ne ku musangu. Bushuwa, ke tshienzayi. Yesu wakateta kuela Mukalenge wetu Yesu mateyi. Wakela Mose ne kumukuatayi. Wakela Petelo ne kumukuatayi. Wakela ba bungi, kadi Petelo wakamuvila mene. Kadi hashisha wakaya e kudila bujindajinda, kuvua tshintu kampanda munda muende. Hakalekela dibue nyunyu wa nkutshi hambelu ha buatu, tshikololo tshiakahatuka, tshiakaya tshienda tshidila eku ne eku, tshivua mu buatu amu anu bimpe. Kadi hakahatukatshi, ngikadilu watshi uvua mushilangane. Tshivua mua kudia bitalu bionso bia kale bivua tshitshisua kudiabi ne kuikala tshisankishibua. Bua tshinyi? Tshivua ntshikololo anu kuonso aku. Tshivua tshidia bibola, katshivua kutshimpa to. Tshivua tshiena lubombu, tshivua tshisomba ha mutshi wa kuikila hamue ne nyunyu wa nkutshi au, tshinene anu muvua nkutshi amu. Tshivua mua kubuka miaba yonso ivua nkutshi mua kubuka ayi, kadi tshivua mua kudia tshiakudia tshimpe anu muvua nkutshi udiamu. Kadi hashisha tshivua mua kudia biakudia bibole bivua nkutshi kayiku mua kudiabi, bualu nkutshi udi tshintu tshishilangane. Yeye muenza bishilangane, yeye nkutshi. Nenku tshikena mua kuenzeja bua biakudia bibole kuandamukabi bifidi bia mashi to, bualu yeye katu ne kanyonga to. Ne muntu udi muledibue kudi nyuma wa Nzambi udi ulua nkutshi wa Nzambi ku ngikadilu wende, ku nshintulukilu wende, ku mushindu udiye muenjibua. Eyowa, Mukalenge, we muele nyuma wa nkutshi munda mua tshikololu, ki ntshifuanyine kukuikila ha tshitalu tshifue to. Tshiotshi tshituhakana tshikilahu, ntshia bushuwa ne ntshifuanyine kumukahu ne lukasa luonso, ki ntshifuanyine kuhatuala to. Ne muntu udi muledibue kudi nyuma wa Nzambi kena ubituala nansha. Mmufuanyine musangu kampanda kutulukila ku mpukuhuka mu nzubu wa tshinunu tshia mala, kadi neahatuka mu ne lukasa luonso. Mukaji kampanda mufuanyine kumusesuisha, kumufikisha ku dikudimuka, kadi yeye neahingaje mpala wende kukuabu, neumuke muaba au ne lukasa luonso. Bua tshinyi? Yeye nkutshi. Ntshia bushuwa, wewe kuakumukutakajaku to, bualu mmumanye. Mikoko yanyi mimanye diyi dianyi, ne kayakulonda muenyi nansha. Yeye nkutshi anu kuonso aku. Ke tshiotshi atshi ndi ngamba, tshintu kampanda tshilelela tshidi tshiela longo munda amu. Tangilayi ne ntema yonso mpindieu. Nzambi wakaditshiha, ka tshidi. Diodi ditekemena ditudi nadi bu longo lua musuka ne dishimata ne didi dibuela mu tshidi tshibuikilu. Tshibuikilu, Nzambi wakalua hanuaha mubuikile mu mubidi bua kuenza tshinyi? Bua kudileja. Bivua bikengela asokoma bualu katuvua mua kumumona to. Ke kusokomayi hanyima ha tshibuikilu atshi. Ne tshibuikilu atshi tshivua nganyi? Yesu. Ki meme udi wenza bienzedi to, n'Tatu wanyi, muakamba Yesu. Tatu wanyi musombele munda muanyi. Meme ndi nkuata mudimu, Tatu udi ukuata mudimu, ne meme ntshidi nkuata mudimu too ne mpindieu. Ki yeye eu bu mubuikilawu wenda wenda mu mubidi, Nzambi, Emanuele, Nzambi netu, Nzambi uvua munda mua Kristo uhungisha ba ha buloba ne yeye muine. Ki yeye eu wenda wendakana. Mpindieu wakalua hanuaha ne kuenza dijidilangana anyi dilongolola dia mushindu anyi difuta dia tshibawu bua ku lufu luende mulambula mufuta mushinga wa mpekatu bua yeye wamona mua kualukila ne kusombela munda muetu. Diba adi ditabuja ditudi nadi didi nditabuja dibuikila anyi muntu mubuikila. Ki bua tshinyi katuena tutangila ku bintu bitudi tumona mu etshi tshibuikilu to. Tshibuikilu tshidi ne malonga a tulasa ne tshidi tshienza bintu ne tshiamba bintu, ntshintu tshia malu a mamanya. Kadi nyuma wa Nzambi udi ne muoyo udi musombele munda emu au udi ubikila bintu bivua kabiyi kuabi bu ne bivuaku, bikalabi ne Nzambi ngudi muamba nanku. Ke dibuikidibua dienu ndiodi adi. Tudi mu tshiotshi tshibuikilu atshi mpindieu. Dinga dituku yeye neabishe tshibuikilu etshi ku lufu, katshiyi tshilela kudi mukaji ku dijinga dia bulume ne bukaji dia mulume ne mukaji to, kadi ku disua dia Nzambi. Yeye neakule ne netshienzeka. Diba adi netuikale ne mubidi mufuanangane ne mubidi wende sungasunga wa butumbi au. Netuikale babuikila bua tuamona mua kuyikilangana muntu ne mukuende, kulabulangana ku tshianza muntu ne mukuende. Mpindieu hatudi tumuka hanu aha, kudi ntenta, theophanie kampanda, muikale menemene anu tshimfuanyi tshia muntu udi kayi udia, kayi unua, kayi ulala, mutabala bua kashidi. Ke kutuyaye nkoku aku. Kadi mbindile muinshi mua tshioshelu bela lubila ne, Mukalenga, ntoni ku diba kayisi, ntoni ku diba kayisi, bua kualukila ha buloba, bualu mbasue bua kulabulangana ku tshianza muntu ne mukuende, mbasue kusombela hanshi, kudia, kuyikilangana muntu ne mukuende. Bobu si mbantu. Dina dia Mukalenge dibeneshibue. Hakenza Nzambi muntu mu tshimfuanyi tshiende sungasunga ku tshibangidilu, ki muakamuenzeyi nanku. Uvua nende mu buobumue bualu tudi bamanyangane muntu ne mukuende. Tudi banange bintu bidi Nzambi mutuenzela bualu tuvua benze mushindu au. Ku dilua diende dia butumbi, aba badi badilongolola nebikale nanku bua kashidi. Katuyi tufua to, netuimane mu difuanangana nende. Ka dina dia Kristo adi dibeneshibua. Kadi mpindieu tudi ne tshieya tshia luhandu luetu hatudi tumuitaba bu musungidi wetu sungasunga, bu mondohi wetu. Bionso ebi mmafutu anyi makasa adi afutshibua ha kabeji ka assurance. Amen. Sinudi bamanye kabeji ka assurance ni ntshinyi? Udi mua kuhetela mfranga ya makasa to ne hadi mushinga muena dina ulua. Tshia bushuwa udi mua kuhetela mfranga ya makasa. Nenku ki tuetu kuhetela mfranga ya makasa eku hatudi tuakulangana aha. Tshintu tshimuehela tshidi anu ne hatudi anu tusuna mfranga ya makasa difutu dia lukunguile tshiakabidi mushiki. Muena mudimu wa assurance musangu kampanda wakangambila ne, Billy, ndi musue nkusumbisha ku assurance. Meme ne sinkadi nende, mukajanyi kukudimukaye kungosha idisu. Mpindieu tshiena tshilumbu ne assurance to, kadi bamue bantu batu bahela bua assurance. Pananku ke kudimukabu, yeye au kuambeyi, mukajanyi kungosha idisu dia bualu bukole ne, wewe uni assurance? Meme ne, eyowa. Mukaji nebe kayi ne tshivua mumanye ha bualu abu to. Muntu au ne, eh, Billy, assurance udi wewe nende ngwa mushindu kayi? Meme ne, dituishibua dibenesha, Yesu ngwanyi mema. Ka kadiosha kayi ka butumbi bua Nzambi suwe. Muhianyi wa luhandu, musumba kudi Nzambi, mulela ku nyuma wenda, musukula mu mashenda. Yeni atshi si ntshimpe be Billy. Yeni kadi katshiakukubueja mu nkita emu to. Meme ne, kadi si tshimpatulamu, ki tshia mushinga ntshiotshi atshi. Ntshiena meme meji bua dibuelamu to. Ndi ntatshisha meji bua dimuhatuka. Nenku bu mundi ne dituishibua adi kudi Nzambi wa tshiendelele wakaditshihawu, yeye neambishe ku lufu mu difuanangana ne Muanende ku dituku dia ndekelu. Meme ningende ne dikima dionso ne ningikala ne busambi ne longu lua musuka. Buani hantshidi mu etshi tshibuikilu aha, kudi tshintu kampanda tshidi katshiyi tshimueneka tshidi tshingelesha longu dia momua ha lubuebua lua bikondu. Hatuhika mayi ne tuta udi kubakuba, kabena bishintulula tshintu to. Hikalabi ne lufu, njiwu mikola ayi ni ntshinyi? Kabiyi bitahulula ne dinanga dia Nzambi, longo luanyi ndukuata munda mua tshibuikilu atshi, nansha mayi mahasalala, nansha mahasalala ne henyi, bena diabulu nansha balua, muena kuitabuja muledibua tshiakabidi udi ne longo. Kuena mua kuanji kumuena mu etshi tshibuikilu to, kadi ni mumanye ne longo luanyi ndukuata dia mumue ku lubuebua lua bikondu ludi mulayi muenzele mu tshihuni, yeye neambishe ku lufu ku dituku dia ndekelu. Kabiena bikemesha to muudi mua kutangila lufu mu mpala kuamba ne, kalonda keba kadi henyi, lukita, butshimunyi buebe budi henyi. Kadi tuasakidila kudi Nzambi udi utuheshila butshimunyi ku Mukelenge wetu Yesu Kilisto. Muomuamu mudi mudianjididi kai kelekele katuakufika ku dilesona to. Muaba au mudianjididi buetu tuetu mudianjididis nukadi bamona mu matuku a kale a bena wesete. Misangu ya bungi nkadi kumukosolwela mu tujila tua kale amu mudianjididi anyi nsuku tua wanyi. Havua tubalu tukoki tua matempu tuamba kubutuka bua dihanga dia mayi, nsuku tuvua udianjila lubilu. Nivua umona bisamba bia ba Indien uvua bitshinguluka. Nivua umona muaba uvua mushimi wa mayi usanganyibua. Uvua walukila lubilu lukole bua kuya kambila mfumu wa kawulu ka tshia mudimu waku ne, koleshayi lubilu ha tubalu, bantu bonso bakoleshe moyi. Bualu anu luseke lukuabu lua mukuna lualua kudi mpokolo munene wa mayi, ki mudianjididi nyeyawu. Nenku aha mudianjididi musangu kampanda muntu uvua mubambikila hanshi kudi diabulu muinshi mua mazaji a kumue kumua. Kadi muntu kampanda kuangata tshingoma tshia muambu yatshi uvua Yesu. Mudianjididi ukadi mutudianjidila. Nenku Satana muimana kuaka ne tshingoma tshia muambuyi katshi watubambikila hanshi hetu misangu yonso anu buhika tutshiena lufu. Uvua mulame mushimi awu bushuwa skitch bayi muenza uvua muheshibe mudimu mumutuma nawu bualu tuvua benza mpekatu ne dihatshiboku. Kadi mudianjididi awu Kristo kulua kunyenga tshingoma tshia muambuyi atshi. Nukadi kumvua musambu wa kale awu ne ikalayi balama tshitudilu bualu ndualua wanyi. Ki nkuikala balama tshitudilu to nansha kakese, tutshikuatayi. Katutshiena basue kushala ne tutshilama nansha. Kristo ukadi muangate tshitudilu. Aleluya! Tshibi ntshiunzulula. Kudi mpokolo mukangula mu nzubu wa Nzambi mu nsesa ya Davidi bua kukezula bua dikezudibua dia bakoyika. Mutudianjididi wetu ukadi mumane kubuela ha kaba ketu. Mudianjididi yeye udi utuambila ne kudi muaba kampanda ne luseke lukuabu lua lua ya momua kunuikala kanuyi mua kukulakaja to, kuikala kakuyi minyengu, kuikala bikabi bikengela kulaba bilabu bia Max Factor bua kukuhesha muenekelu mulenga kudi bayeba to. Mudianjididi ukadi mudianjila kumueneka muaba wa nukulakaja ne nutshiokokana ne nuzakalala to. Moma ki muaba unuikala kunusama to. Kama kuikala ku muana wa mudibo munda mu munyenga to. Kama kuikala ku mua nujimije tshintu tshia mafi ayi nujimije dinu bua kuheta dia mafi to. Aleluya! Ah, dina diende dibeneshibue sue. Ye ukadi mubuelamu. Ne katuyi tufua to, netuimane mu difuanangana nenda dinga dituku dia momua. Ne bakenge kutamba ne mitoto ne diba. Tshia bushuwa, mudianjididi ukadi mutudianjidila. Mudianjididi ukadi muya, ukadi mubuela ha kaba ketu, Yesu mene awu, muvuijibue muakuidi munene bua kashidi mu mulongo wa Melkisedeke. Mudianjididi munene eu mutudianjidila, uhenga njila. Yeye mumuka ku nyuma, mpokolo minene ya muanza-nkongolo wa Nzambi, uvua kayi ne ntuadijilu anyi ne ndekelu awu. Yeye uvua kukala kuonso aku anu Nzambi. Lusese lua bukenke luakahatuka, luvua ndusese lua dinanga, ki lua mushinga munene, lukunza. Dikala didi dilonda divua ndia bleu, bleu, lulamatu. Hashishe ivua milonda hanyima halu ivua nya mekala makuabu, to ne ku mekala mahuangane muanda mutekete au adi nyuma muanda mutekete ya Nzambi idi mihatuke mu mpokolo munene anyi mbongo munene uvua Yesu muamba awu. Mbongo munene au wakasongibua bua kuleja wowo mekala au. Nzambi wakavuijibua mubidi ne wakasombela munkatshi muetu bua umone mua kuleja buimpe buende ne luse munkatshi muetu ku maha ne bimanyinu ne malu a kukema. Muanzankongolo munene au mu kabujima wakalua Theophanie wa muenjibue mu tshimfuanyi tshifuanangane ne muntu, kadi habi yeye kavua muntu to, kavua muanji kuikala ne mubidi to, uvua Theophanie. Mose wakamba ne, Ndi musue kukumona. Nzambi kumusokoka imue lubuebua. Nenku hakahitayi muaba au, yeye wakela nyima. Mose kuambaye ne, Tshivua tshifuanangane ne nyuma wa muntu. Hashishe tshiakenzeka ntshinyi? Dinga dituku kuntu aku havua Abrahama musombe mu ntenta wenda, ne tukufika dilolo edi, havua Abrahama musombe mu ntenta wenda, Nzambi wakalua kudiyi mu mubidi wa musunya. Ka mudi wa wamba, muanetu Branham, Yesu uvua ne tumusangana muaba eu mene utuilangana ne Abrahama kumpala kua tshiotshi atshi mu mulongo wa Melikisedeke, mubidi wa musunya uvua Nzambi au. Bushuwa muvuabi, uvua Nzambi mu mubidi. Wewe udi wamba ne, nenku muanetu Branham, bua tshinyi biakakengela bua alukile bua kuledibua? Diba adi kavua muanji kuledibua to, uvua ne mufukibua tshianana, mubidi wakasombelayimu. Melikisedeke uvua mfumu wa Salema, mbuena kuamba ne, mfumu wa Yelushalema, udi mfumu wa ditalala, uvua kayi tatu anyi mamu wawu, kayi ne ntuadijilu wa matuku anyi ne ndekelu wa muoyo to. Yesu uvua ne bonso babidi tatu ne mamu, ne ntuadijilu wa matuku ne ndekelu wa muoyo, kadi wakavuijibua mu mulongo wa Melekisedeke, uvua kayi ne ntuadijilu wa matuku anyi ne ndekelu wa muoyo awu. Melekisedeke uvua Nzambi yeye muine. Melekisedeke uvua Yehowa Nzambi, umue umue wakatuilangana ne Abrahama awu hanyima ha bidimu kumpala kua ntenta wenda. Umumuele nyima, kuambaye ne, Sara waseki bua tshinyi? Ntshia bushuwa, uvua eu uvua muimane muaba awu mutangile lua ku Sodoma. Abrahama wakamujingulula, bualu munda mua tshibuikilu tshiende muvua luongo lukuata mulayi awu. Ki mbualu uvua ne disaluka kampanda to, kadi Nzambi wakamuhesha mulayi. Nenku hakabuelaye mu dihetangana ne tshiamu tshinene tshia nzembu tshia tshikoka bintu atshi, wakamanya ne tshivua mu mubidi awu. Kuhatukayi hamue ne Abrahama hambelu ahu kantanta ndambu, kuambilaye Abrahama, kuambaye ne, Hakumona tshiotshi atshi, nensokoka Abrahama malu aa, hakumona ne yeye muhianyi wa buloba anyi? Ntshiakutshienzaku to. Hananku, Abrahama, nenkuambile tshindi mukuatshile njila bua kuya kenza, ne tuakuilahu dilolo edi. Mu Sodoma momua ne tshivua bu bonso baya kenza. Nenku yeye muenza anu ubenesha Abrahama, henda kumba kualukile tshiakabidi mu tshibuashibuashi. Muntu uvua muimane muaba au muikale ne luhuishi ku bilamba au. Muntu. Kabidi katshiyi anu atshi to, kadi wakadia munyinyi wa kana ka ngombe kavua Abrahama mushibeya, ne munkatshi mua kunua mabele a ngombe ne kudia tutotoshi ha lukasu, mampa a bukula bua nseka, tukela tulaba manteka. Ntshia bushuwa menemene. Ne hashishe kualukile tshiakabidi ku Theophanie. Tshivua ntshinyi? Bua tshinyi kakawangata hina ahu? Yeye kavua kumuledibua bu wewe ne meme to, kadi biakakengela bua kuledibua mu mubidi bua kumona mua kulama kalonda aku. Au uvua mubidi mufuka, uvua mubidi uvua imuenza anu hakukoka calcium ne binshilima mu buloba, wamba ne ne kubuelamu. Tshivua ntshintu tshimue tshimue atshi tshivua Melekisedeke. Wakabuela mu yeye, mu mubidi uvuaye mua kuhatuka nawu kumpala kuende muinshi mua tshibuikilu, mua tshibuikilu tshia bufuki buende sungasunga, katshiyi tshibuikilu tshia bufuki bua mukaji to, kuitshila ku difu dia mukaji ku kabulu ka mashi to, nansha kakese. Kadi eu yeye wakaufuka ne wakabuelamu ne kuyikila mu mulongo wa Melekisedeke. Melekisedeke eu nganyi? Bualu Melekisedeke eu mfumu wa Salema, muena kuamba ne Yelusalema, muana wa mfumu wa Nzambi udi mutamba bunene wa mu diulu. Ka bushuwa, wakatulangana ne Abrahama havuaye walukila ufumina ku dishibeya dia bamfumu ne kumubeneshayi. Uvua kabidi Abrahama muheshe tshia dikumi tshia bionso diambedi kudi umvuija muikale mfumu wa buakane, dinanga dinene adi, nyuma munene au ku tshibangidilu, mfumu wa buakane, hanyima ha tshiotshi atshi, mfumu wa Salema, muena kuamba ne mfumu wa ditalala. Kayi tatu, kayi mamu, kayi bankambua, kayi ne mbangilu wa matuku anyi ne ndekelu wa muoyi. Uvua nganyi? Kavua kumuledibua to, kadiakufua to. Uvua nganyi? Uvua Nzambi. Tshia bushuwa nanku. Mu tshindidimbi tshidianjididi tshia Mukalenga Yesu. Tshivua ntshiotshi tshia bushuwa, kadi biakakengela bua kuluilayi ku mukaji mu mushindu udi wewe muluile ku mukaji awu. Biakakengela bua kuluayi mu mushindu udi wewe mulua awu, bua kukualuja kudiyi. Aleluya! Ngasa udi ukemeshangana, mushindu muine udi diyi dia kalolu diakasungila mukengeledi mukuate ne bia luse mpofu bu meme. Musangu kampanda mvua mujimina, kadi mpindieu ndi muheteka ku ngasa wende. Mvua mpofu, kadi mpindieu nkadi mmona. Ndi ngumvua tshivua tshikengela kuenzayi. Nzambi wakalua mema bua ku ngasa, meme ngamona mua kulua yeya. Wakangata mpekatu yanyi bua ku buakane buende ngamona mua kuikala ne muoyo wa tshiendelele. Ntshivua mua kudisunguila meme muine to. Ngikadilu wanyi uvua wangenza mpekatu. Ntshivua ne tshia dienzamu nansha tshimue to. Mvua muledibue wa ha buloba, mufuimba mu bubi, mulue ha buloba ngamba mashimi. Ntshiyiku ne mpunga to, nansha mukese, kantu nansha kamue, nansha mene dijinga. Ambila nguluba tungu di muhile mudiadia butshiafu. Momus, tangila umone ni wakuteleja. Ambila bitshikololo tungu di tshihile mudiadia bitalu bifua. Kadi umona bi tshiakuambila tshi. Kutshiotshi mua kuakula ne mbifwanyine kuikala ne endele yebe. Tshia bushuwa se. Ka kadi ngasa wa Nzambi udi mushintulula ngikadilu eu awu ne mumpeshe mpunga wa kujingaku ne kujinga ngamba kufua ne kuikala ne nyota ne dinanga ne musangelu webe mbimpe kundi kutamba Moyise. Eyi Nzambi, muoyo wanyi ne ukujinga. Davidi wakamba ne, anu mudi ngulungu ujinga kasulu ka mayi amu, ke mudi musuka wanyi ukujinga. Eyi Nzambi. Nzambi utu muheshe muntu nyotayi bua kumukukuilayi, kumunanga, kumukeba. Kadi muntu udi yeye uyinyangakaja ku dibikila dia diabulu, uye ukalakana bakaji ne bisankasanka ne bintu bia ha buloba, utete bua kusankisha bufuki bua tshijila budi Nzambi muteke munda muende bua kumukukuila yeye abu, udi yeye utshitekela ha bintu bia ha buloba. Kadi muanetu, kadi yanu ni washintuluku ne mushindu udi tusanda muomu awu ne mishindu yonso ya bimvundu bia mu tshina tshia mayi ayi sibikadi bikezula ne tuishi tuonso tushihamu mayi makezuka Nzambi mateka munda muende mpekatu kena mua kutshilengaku to. Amen. Eyi mushindu muine undi mumunanga suwe, mushindu muine undi mumunanga bikole suwe, muoyo wanyi, munya wanyi, bianyi bionso mu bionso, mufuki munene awu mulua musungidi wanyi ne kabujima konso ka Nzambi nkasombele munda muenda, mutuluka ufumina mu butumbi buenda, bualu bulonda bua kashidi budi ne muoyi. Nzambi ne musungidi wanyi wakalua, ne Yesu ke tshivua dina dienda, mulelele mu tshidilu tshia nyama, muenyi kudi bakuabu sungasunga. Nzambi wa tunyinganyinga awu, binsonji ne dikenga dia halufu. Eyi mushindu muine undi mumunanga suwe, mushindu muine undi mumunange bikole suwe. Mueyelu wanyi, munya wanyi, bianyi bionso mu bionso. Eyi Nzambi wa yaya, munyi muakafikayi ku ditshienza? Muntu mutetetete bua kutshifunda. Muntu kampanda wakamba ne, bu tuetu mua kuuja mbuu ne mayi a mufundu, ne tshituta tshionso ha buloba tshikala kasala, bu mawulu wonso mua kuikala mukanda muvunga, ne muntu yonso muikale bu ne wenda mudimu mbu mufundi bua kufunda dinanga dia Nzambi wa mulu, mushindu muine wakalua Nzambi wa mu diulu awu mubidi ne kuangata mpekatu yanyi meme bua kufunda dinanga dia Nzambi wa mulu, bivua bifuanyine kukamisha mbu anyi nansha mene bu mukanda muvunga awu mua kukumbana bionso, nansha bu wowu mololo kumukila ku ntengu ya diulu too ne ku mikuabu. Nenku bua kuvuijila bahianyi ba luhandu elu ditekemena dilelela, yeye wakaditshihilahu ku yeye muine ne uvua mua kutubisha ku lufu ku matuku a ndekelu, kutuhesha muoyo wa tshiendelele, ne muntu nansha umue kena mua kubanyenga mu tshianza tshianyi nansha. Amen. Tusambilayi. Udiku muhila bua dibenga dia dinanga diende ku maditambisha anyi? Ukadi munyemanyema bu muntu buende bubenesha kampanda munene utu mukuenza tshiudi atshi eu anyi? Kadi mpindieu siki wewe mudindemu too ne diba edi mu nsombelu webe ne ntshiatshi tshikuheshe mpunga. Udi musue kutungunuka ne kuikala ne muoyo anyi? Kudi mushindu anu muhele wa kuikala ne muoyo ngua kuitabuja Mukalenge Yesu. Wewe kumukila munda mua muoyo webe, wewe muitabuje ne yeye Muana wa Nzambi, ne mumuitabe bu Musungidi webe, ne muitabuje ne Nzambi wakamubisha ku lufu bua dibingishibua diebe, wewe musue kuditaba muimanyine ha tshiotshi atshi, ndiebe wewe mpindieu. Udiku mua kuela tshianza tshiebe mulu anyi? Musuka kampanda wakawuyi ne kanyinganyinga udi musue kunyingalala mu dinda emu, amba ne, Umvuluka ku muyishi muanetu, hatukadi tusambila aha. Meme hanyi ndi muhangila, ndi muye kashala wa mu ekeleziya, kadi ndi mumanye ne ntshituku tshituku muanji kuheta tshiudi wamba atshi to. Katshia ntshituku muledibua ku nyuma au to, muanetu Branham, ntshituku anu ntshituku anu mumuheta to, kuajiki. Ndi musue bua unsambidile ku bua Nzambi amumpeshe ku mu dinda emu. Nzambi akubeneshe, mukalenge. Nkufwanyine kwikala mukwabo anyi? Amba ne, Nzambi, ngenza ku ciudi wewe muswe bwa meme kwikala aci. Ndi muswe bwa wewe wikala. Ndi muswe kwikala ciudi wewe muswe bwa meme kwikala aci. Nkaadi mubengabenga dinanga dyebe ku maditambishi. Nzambi akubenesha, mwananyi wa balume. Anji ndilayi kakese tshianana mpindieu. If we within the ocean fill and were the sky a part made, were every star on earth a quill, and every man a scribe by trade, to write the love of God above would drain the ocean dry. Or could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky? Oh, love of God, how rich and pure, how fathomless and strong. It shall forevermore endure the saints and angels. Dear God, truly the Nzambi poet that wrote munanga those words ntshiabushuwa ne mwedi wa kasala udi mufunde meyi awawu uvua mudi bakuabu ba bungi bakubena kuitabuja bebaba searching, trying to find words to express it. mwikale ukebulula utete bua kuheta ku meyi bua More kucijikula because the preacher was wise, he nimbifundibu mu sought biblia ne out and kadi bualu set muyishibue ne in order many lungenyi words. mukebulule ne muteke mu bulongame meyi a bungi Oh, how we would love to have the tongue ka and the mushindu mwene vocabulary utudi bafwanyine that we could kunanga kuheta explain to the mwakulu people ne what miaku it really is. bua mua kumvuija bantu tshidi tshimenemene It could not be found kadi on ki our ntshifwanyine lips. kuheteka ha mishiku ya tshifuaka to All eternity tshiendelele tshijima kakuyimpata toka tshia kutshibulula kuto mwakatuluka nzambi wa mujulu ha buloba bua kusungila bangenza mpekatu bakuata ne bia lusa bajimine bakengeledi ba lusa abu I pray thee, Father, that ndi through these nkulomba few tatu bua unbroken kundambue words wa or meyi broken adi words kayi this morning, makosolokangana said, anyi adi makosolokangana mudinde that mwa someone has mvua bikengela found bameme kuikala peace mwamba and bua a muntu kampanda waheta satisfaction kuditalala ne disankishibua ne and a dikankamanyibua strong dikole udi consolation munyema in bua his kuheta fled muaba wa refuge. tshiemeno awu And may their soul anchor ni to that swakuba promise musuka which wenda God wela swore longo to mumulayi them that uvua he'd raise nzambi them up the muditshihilawu last ni day. yeye namubishe ku lufu ku Several dituku dia hands went up in the ndekelu building, right to byanza this bya bungi tabernacle. mbyedibo mulu mu tshitandemu God, mu tabernakele emu give mene them that nzambi bahesha steadfast hope kuditekemena dia right dishima now. tadi pindiewu mene May they anchor swakubela against the longo mu rock of lubwebo lwa ages. bikondu nansha No bumbu matter bua how bad kutanka the kajangana sea may bya bibi toss, bishi ni matu little abu barks makese may awu mua jump, kusankuka bo they badi have ne anchored longo mulayi wa nzambi the promise of dibashala God. huni There they nzambi stay. kudi God says mutshiamba he can't yekene lie. mua kushimaku to He that heareth my words, e udi uteleja which I've meyi tried to anyi preach this morning, angate tshikuyisha and mudinde believeth mwawu on him that ni sent me, witabuja yeye udi muntuma Jehovah, yehowa hath udi ne everlasting moyo wa life, kashidi and shall not come to the ni judgment, yeye kakuhitshila ku tshilumbuluidi to kadi but is wamanyi kumuka passed ku from lufu ni death to wayi life. ku moyi Oh, heyi eternal wachendelele life, we bless benesha kubuwa those bua today, bulelu ewu and niswaku may bua muntu every yonso kabaka person in udi here kayi that's muinshi mua not under the mashawu blood, their musuka wenda soul kauyi never been kumukudimuna converted, mutshima to may it twakuba happen just byenzeka now, hatudi Lord. twakulangana You work mukalenga the mystery. kumbaja kubuwala All busoko yours kabu is committed byonso to you. mbyeba wewe mbikulambula wewe I pray ndi that ndomba you'll bwa give ubahesha them chi moyo eternal wachendelelawu life. May swakuba dinga someday dituku over on the kumweleli other wa mayi shore, wa diamomwa as hatudi one kumo by kumo one we tuhitshile go mu down to the tshibandabanda valley, tshaha swakuba may we meet twatwilangana over there where kokwaku they'll never say kukela goodbye bukabayibambilana kabidi ni waye bimpa to Someday we'll come to the river dinga at the dituku nitukafika closing ku of musulu time, ku ndekelu wa tshikondu when the last thoughts of sorrow is ikala gone. meji a ndekelu atunyinganyinga maya There'll be somebody waiting that'll show us nakuikala the muntu way. mwindile watuleja njila We won't have to cross Jordan alone. Kabiakukengela bua meme kusabuka Yadene nkayanyi nansha. There'll be one somebody waiting that'll show me the way. I won't have to cross Jordan. All that's got that hope raised. Eu yonso udi ne ditekemena adi, ela tshianza tshiebe mulu mpindieu haudi ubandulula mutu webe ahu. Mpindieu mukukila yanu tshianana, diyisha dia jiki, kanuenaku ne disanka anyi? Nzambi muditshiha ne ki mufuanyina, Nzambi muditshiha ne neatuilangane nenu kuntu aku. Jesus died all my sins to atone. When the darkness hides, what do you say? The singer's gone. He'll be waiting for me. I won't have to cross Jordan alone. I'm, I'm forsaken and weary. Just worship. Mukukila yanu tshianana mpindieu. Seems that my friends have all gone. Katshinu kadi kubadiata dikasa mu muaba wanyi. But there's one that cheers me. What was it promised? My heart glad. I won't have to cross Jordan. Now, children of the promise. Mpindieu nenu bana ba mulayi, mukukuilayi bua ditshienza. I won't have to cross Jordan alone. Jesus died all my sins to atone. What happened Ntshinyi tshidi tshienzeka mpindieu? when the darkness I see? He'll be waiting for me. I to cross Jordan. When I come to the river, everyone Yonso wa kunudi udi munkatshi mua kulua. there's a Kudi big mundidimbi door munene shut us. mufike muimane kumpala kuebaku. It's a big door. Ntshibi tshinene You're going in ni there ubuelamu one of these days. dimue dia ku matuku adi hansha hamuaha kumpala kua dituku edi kujikadi Maybe before church closes. hamuaha before you kumpala go kua in ekeleziya there, koyeyi mudindemu ni every time ubuelamu that heart beats, you're one musangu wonso step udi moyo closer. ututa udi usemena kuni tshide tshimua But when the darkness I see, kadi meme hangamona he'll be midima waiting there. yena ikala mungindilaku He said he would, he swore mwamba he ni would. kitshenzayi wakadi tshiha ni kitshenzayi That I won't have to cross Jordan alone. Oh, blessed Lord, our hearts eyi mukalenge mubeneshibwa this morning to the mioyo yetu running miula over tente mudindemu biyile ni hanshi To think of when the pulse is ceasing. hatudi twele meji bua hima ne dituta dia moyi ni munganga mukaji ushindika musamu unyunguluka mutu webe And your hands ni byanza byebe kuchika bidi mua kubinyungisha byanza byebe bimene kulwa dibwa dia mashika bana bebe mamwebe bananga bebe bahasalala nindile mikola ni badila miadi That big door swings open yonder. chibi tshinene atshi tshiunzuluka dia mamua yena ikala muindila David said, if I davidi take my wakamba bed ni in hell, meme he'll be kateka there. bulalu bwanyi mu inferno yeye ikalamu kabyakukengela bua meme kumusabuka nkayanyi nansha habanga tunsampusampu twa mayi ya musulu kunsampukile mumpala nzambi niyangata bwatu bua disungila atulombola buludi to ni dia momua mulayi ni kitshenzayi davidi muprofeta wakamba ni eyowa nansha meme nkosolele mu tshibandabanda tshia mundidimbi wa lufu I'll fear no ntshiaku evil. tshine tshintu tshibi nansha tshimue to Thou art with me. wewe udi nanyi Thy rod and thy dikombu diebe ni mulangala webe bidi binkankamika Lord, we are so happy today that we mukalenga was tudi ni included disanka dinyi lelu ewu the heir yani tuvua babadibo mu muhianyi wa mulayi Today lelu we tuli have munda within mwetu us ni moyo wa eternal life chendelele because we bwalu love tuli bananga mukalenga yesu ni and have bamuitabuja believed him and accepted his word and his teaching. ni bitaba And he diyi gives diende ni us dilongesha as the diende seal of ni our yeye faith, mutuhesha the bu Holy chitampi cha Spirit. ditabuja dietu nyuma The mwimpe seal of the chitampi cha Holy nyuma mwimpe Spirit, our faith ditabuja dietu within munda us mwetu is ndiela longo And Ne nansha mudibi ne misangu ya bungi tudi tuhitshila mu midima mifike, misangu ya bungi tudi tutetuka hatuyayi mu njila. Kadi luongo luetu ludi anu katshia luakuata kudi tshintu kampanda muomuamu dia momua tshimueke bu tshidi tshilombola tshiamba ne, Tungunuka. Tudi tutungunuka. Nzambi tubeneshaku, tudi neba dijinga. Tulamaku misangu yonso ba lulamatu ne bambi ba bulelela too ne tshikondo tshiwalua bua kutuangata. Netukutumbishe mu bikondo bidi kabiyi ndekelu abi. Nenku dituku adi, hatuimana ha buloba, makasa ende mabenesha au kayiku manji kulenga bulaba to. Yeye udi muimane wowa mu mpehela ne bansantu ne bahikula ba bikondo bionso ba mu tshinu tshionso tshia kumpala, tshibidi, tshisatu, tshinayi, tshitanu, tshisambombo ne tshia muanda mutekete, bonso bimana kuaka bavuadika buakane buende. Tudi tumuasa tshifulu tshia butumbi bu mfumu wa bamfumu ne mukalenge wa bakalenge, ne tuimba mianda ya buhikudi ayi. Mioyo yetu idi mikuata ne bia luse ne izakalala hatuatangila eu wakatunanga ne kudifila buetu tuetu. Hatuvua bangenza mpekatu bavua kabayi mua kunanga, Kristo wakafua bua tuamone mua kusungidibua. We thank thee for it, Father, in Christ's name. Amen. Tudi tukuela tuasakidila bua tshiotshi atshi Tatu, mu dina dia Kilisto. Amen. Nudi bamunanga anyi? Ka mushindu muine udi watshia bushuwa sue. Kanena iko nu nudiumvua bu ne nudi anu basue kutuhika mu mushindu kampanda kadi kumuela tshituha anyi? Kanena iko mua kunanga ne kukalaba to ne kuya kalenga ku makasa ende anyi? Munudi bamanye. Nudi bamanye kala wawa kuvua bantu balue kumasangisha anyi mu Phoenix mu Arizona bamba ne ndi musue kuyikilangana kunenda ha bualu abu. Ndi musue kungamba ne Mukalenga wakananga hakalua kajila kanyi kabuitshidile bikole. Meme ndi musue kuyikilangana nenda ha bualu abu kumpala kua kusabuka. Ndi ndi njinga kumumona. Ndi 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 njinga nu kumumona. Handi ntshinka mungadiumvua muikale kamoyi kanyi kakesaka mua kuzakalala hangamumona muimana muaba au. Misangu ya bungi nkadi anu mudikonkakonka ne mvua kujinga kukuikala mumvua diyi adi diamba ne, Luayi kundi nuenu bonso badi baditatshisha ne mudimu mukole ne bambula majitu makole, meme nenuheshe dikisha. Hamuaha ntshiada kumvua ku tshiotshi atshi bietu bia tshia bushuwa ebi muakebiambaye musangu awu to. Kadi ndi musue kumumvua wamba ne, Edi ndituku dia ndekelu. Udi muenze bimpe, musadidi wanyi muimpe ne wa lulamatu. Mpindieu buelaku mu masanka a Mukalenge avua makulongoluela. Katshia ku diba kayi? Katshia hawakasungidibua anyi? To, muanetu. Katshia ku difuka dia diulu ne buloba, hangakakumona ne kukumanya ne kukulongolola ku muoyo wa tshiendelele. Wakabeneshibua musangu awu. Bonso badiye mudianjile kumanya, mubabikila, muomu anyi? Bonso badiye mubikila, mubabingisha, aba bavuaye mubingisha, ukadi mumane kubatumbisha. Ki bualu mbuobu abusu. Eu wakadianjila kutumanya, kutubikila, kutubingisha, ne tukadi batumbishibue hamue nende ku ndekelu kua buloba, tuye batangile ku difutu dietu. Kanuenayiku ne disanka anyi? Bushuwa, sintshifuanyine kunufikisha ku dimunanga pauvua kuyi mua kudikuatshisha wewe muine to. Kadi siki yeye eu walu ne wakuenza ditshiotshi atshi. Monji udi usuikakaja ubeneshibua. Muanetu wa bakaji Gertie, mioyo yetu mu dinanga dia buena Kristo, hatutshidi ne buobumu bukese bua dikukuila kaba aka mpindieu aha, hashishe netusambidile babedi. Nzambi anubenesha. Nuenu bedi bianza bienu mulu kudi Kristo mu dinda emu aba, kebayi muaba bua kukukuila, kumukuatshila mudimu. Mpindieu tukumukukuilayi anu tshianana mpindieu, tuetu budisangisha, nuenu bonso ba Methodiste, bena Eglise de Dieu, bena Assemblee de Dieu, ba Presbyterien, ba Lutherien, bena Katolike, bonso tshiahamue mpindieu, tuimbayaku mpindieu. Blessed be the tie that binds us in Christian love. The fellowship of tender mind is like to that above. Before our Father's throne, we pour our done prayer, our fears, our hopes, our aims, our wants, our comforts, and our be Methodist, Baptist, and all, and hope to meet again. Don't let Achi kachena chinweza kubimpanyi Let's turn around and kuli shake mukayi each other's tulabulanga hand nayi while we kukuchanza sing muntu it nimukwenda again. mpindiewu patukala tuwimba chakabidi aha labulanga nayi kukuchanza ni muntu kampanda hanyuma heba kumpala kweba kunsika yonse ibidi Well, we pour our done prayer. Our and our care. Now when we asunder part, we love one another. nitunangangana muntu nimukwenda tudi kunujinga bwa disangisha kutungunuka dyanyi nwamano anyi kimutuli twela meji nanku Word pain, but we shall still be joined in heart, one and hope to meet. If no katuyiba tuilangana kabidi aha to more at that great mudituku day dya will butumbi adi mutu atuilangana pindie utatu akijela kudikukwile dyetu mudindemu take the angata kudi word udi kuna and mu mioyo ya bena place it in kuitabuja believers' hearts. May they swaku not bwa be kabatanga kajibwa tossed nuchanana about to and up to lelu date, babanda mala down babahweka tomorrow, but may these kadi swaku bwa words meya find aheta their kuchikishili mu resting moyo wa mwene place in every kuitabuja believer's yonso heart. bwa To know kumanya this, nunku ni that God has nzambi muli sworn chihila by ku an oath muchihu ni kudi the bintu two bibidi bidi immutable kabi mwa things kukudimunyibwa of the dibenga immutability of kukudimunyibwa God, dya nzambi that is, that mbwena it is kwamba ni impossible kabina to mwa kuenzeka kutobwa That's kushimayi the heirs bwa of this bahyanyi ba salvation luhando elu might have this bamwana mwa kwikala ni strong hope, ditekemene dikole dishimata ni steadfast, ditwishibwa sure edi anchor in the longo soul. mu musuka To know bwa this, kumanya nunku God ni has promised nzambi by mutulaya kudi sworn oath, dichihila dya one kumuchihu that he chimwe cannot nchani lie, the other yekene he mwa swore kushima an to oath on top of chikwabu that, nchani yeye that mudichihila he'll kumuchihu raise us up at the kusakijila last hacho day chachini with eternal yeye life. atubeshe kulufu kudituku dya ndekelu ni atuheshe moyo wachendelele Knowing that after bamanya we ni have been hanyuma called, hatwete that bamane he said that he kubikidibwa knew us before yeye the mwamba ni foundation of the world, wakatumanya kumpala kwa and difika dya dulu ni buloba predestinated us unto ni the mudianjele adoption of kutulongolola children through Jesus kuditekibwa dya Christ. bana ku yesu kristo And he foreknew us, he ni yeye called us. wakadianjele And kutumanya when he called us, he kutubikilaye justified ni us. We hakatubikilaye not justify ourselves, so kutubingishaye he katuni justified us wakudibingisha by the twetu death of his nkayetu own to Son. hananku Those yeye he has wakatubingisha justified, kulufu lwa mwana he ndasungasunga has abali already yimubingisha ukali mumane glorified. kubatumbisha The word's didi already kadi limane spoken, and we're kuambibwa just on our road, nitwe tulya ni munjila going twende tuya along twende rejoicing on our tuchonkomoka way munjila to batangile glory. kubutumbi Give hesha ku people bantu faith. ditabuja And ni may the swaku little bwa tubi habits bidilu and things tukese that ni hang tuntu on to tudi people, tulamata bantu may they abatu shake loose from them badi this morning. kuhulula With kubatsuluka this kutoto Word of atu God, which is mudindemu the ni didi anchor ya of the nzambi soul, didi longo lwa steadfast musuka and sure. lushimatani lwa chabushuwelu May they shake swaku loose badi their kuhulula habits and kubidilu little bya tempers, bwabi the tubilunju things twabu that twachija sin atu ni bintu bikadi As Paul mwakamba said in the polo further part muchituwa of the cha message lishedi chili in a few kumpale days, kumundambo wa let us matuku lay euni aside every tutekayi weight kuluseka bujitu and the bonso sin ni that does mpekatu udi easily beset utuchinchimika us, bihehele nunkwawo that we might mwatwamwana run mwa with kunyema ni patience the race lutulu that's set lubi before lulu us, lutekibo kumpala looking to the kwetu author and batangile finisher of mubangi our ni faith, mujikishi wa ditabuja dyetu Jesus yesu Christ, kristo who was tempted in wakatechibo all mu manner mushindu like we wonse are, yet butwetu without sin. katika iweza mpekatu to He was permitted to be byakangishibo bwa tempted, yeye but he did atechibwa not heed katika the akachiko temptation. ditechibwa adito And we are ni twetu tempted to sin, ditutechibwa bwa kuweza but never to mpekatu heed, katika tuiki mwa because the kubichuka life to that is within bwalu us moyi is udi the munda anchor mwetu udi for longu lwa eternal kwetu kwa destination, chendelele kutuyaya and we hold nitudi that tuchilama thing to our heart. chinsantu mu moyo wetu Now there's pindi been eu this kuli sickness babunyi bali afflicted with satana this mukengeshe ni We're ntatu fixing to pray tukali for them, tutilongolola bwa Father. kubasambijila Pray tatu that as they pass by swakubwani under the kali word mubenda of God bahichela mwinshi today, mwa didi ya nzambi lelu that ewaha precious didi ya word that's mushinga been mukole dya preached, yishi bwadi the biblia Bible mwikala giving ufila witness, the bujadiki angels of banjeli God banzambi standing bimena here, habwihi ahu and the mnyuma great mwimpo wa Holy butumbi Spirit ahu above all kumutu kwa is byonso standing yewe here mwimana to give kabaka bwa witness kufijila to the diyi word. bujadiki pindi Now, Father, utatu as they hali pass mubenda under bahichela the mwinshi word mwa of didi God, ya mulayi ahu may they go mudindemu from here swakubwa to be bumuka well, kumwa beuni mubidi tumatuma to bwa remove their kumusha milonda braces, yabu to ya balema leave ni the kulekela butukale chairs twabu twa balema and the ni cots tulalo that twabu they lay tububalajila on, hwatu and to ni kukala bwanu just be basangajibwa made well. enza kunangu mukalenga Grant it, Lord. May swakuba they balukile mudisangisho return lya to the next londa service that muli they bubangishibo are bwa permitted to kulwamu come, anyi or to mwekelezi their ya own churches, busungasunga rejoicing, showing what great things Christ has did. This benda we minister for bachonkomoka your baleje ni glory. mbintu bine na In kayi bidi Jesus' name, kristo mwenza amen. tuli tukumbaja mudimu ewu bwa butumbi bwebe mu dina lya yesu amen I am bikengela bwa to ndomba kulusa bwa apologize mulayi for a umvo mwenza comment ni that I made mudindemu that nitwangata this nshapita morning we mwanda had the mutegeta seventh chapter, kali nchimu kufika but I to didn't get to it. nengo We had bikengela about tukosa enough time kudiba here dikesa kabaka for bwa for this bwa first yechi bwa prayer mulongo line. wa babedi And nenku now mpindi eu dilo tonight, the lwedi Lord willing, bumukalenga we'll take mwakuangisha the seventh nitwangata chapter nshapita and mwanda find out mutegeta who this bwa kujandula ni Melchizedek was. melikisedeke uvwa ng'anyi How many would mbanganyi like badi to know? kubasa bwa Oh, we're kumanya just going ka down tujana to tuhuweka batangile find out kudiyi just Bwa kujandula nu menemene ne Yeye udi nganyi, ne Mifundu idi yamba ne Yeye udi nganyi. Nwamonu anyi? Kadi Scofield yeye mwamba ne civwa mbwakwidi. Mmunyi mudi ci cifwanyine kwikala bwakwidi kabuyi ne ntwadijilu anyi ne ndekeelu? Nudi numona's, kacivwa bwakwidi to. Uvwa mmuntu, Melkisedeke, dina, mu persona. Mbyenze bu ne nciyi ndyombolangana to, kadi beena Sciences Chretiennes badi bamba ne Nyuma Mwimpe ndyeji kampanda. Kadi Bible mwamba ne Yeye n'Nyuma Mwimpe awu, ne Yeye s'Muhinganyi muleji muntu. Mmu persona, ki ndyeji kampanda to. Mmu persona. Kakuyi mpata to ne Melkisedeke mmuntu, muntu uvua kayi ne ntuadijilu wa matuku anyi ne ndekelu wa bidimu. Kavua ni ne tatu, ni ne mamu, ni ne bankambua to. Nenku, netujandule ne yeye udi nganyi, bu Mukalenge mua kuangisha dilolo edi ku Diyi. Nudi batshinange anyi? Kaa, Diyi diebe didi muendu mu kajila kanyi ne ku makasa anyi. Kaa. Mpindieu udi wamba ne, Muanetu Branham, ntshiena ntshiumvua tshionso to. Nansha meme hanyi. Kadi munga musangu mvua nyisha mu Kentucky mwamwa, nenku bua bamue ba ku benyi ne bena Katolike ne bakuabu bashilashilangana badi kabayi mua kumvua mudi bintu bia ndondu bibanjike bia mu mifundu ebi. Mvua nyisha ha diondoha dia kudi Nzambi, muana mukese wa bakaji muikale ku makasa kutuhu kutualayi, kavua nansha ne bidimu 15 to. Mvua ne muana mukese wa mu diboku, ne muana au uvua ne tuneka tua tuzakaja mubidi. Meme kuamba ne, Muanetu wa bakaji, muanebe awu udi usama tshinyi? Yeye ne, Udi ne disama dia uzakalala. Kavua mumanye mua kutshibikila ne, ntuneka tua tuzakaja mubidi to. Kavua mumanye mua kutshibikila to. Kakajana aku kakayi kuhamuaha kanji kuvuala bisabata ku makasa to, katshia henda bamulela, munanga wa muntu kampanda, ne nsuki mile mihueka. Meme ne, Udi witabuja anyi? Ki tuisu tukese tutokoloka bu tshiamu tshifika atu kuntangila tu. Yeye ne, Eyo, mukalenge, ntshia bushuwa ne ndi ngitabuja. Meme kuambula muana mukese wa mu diboko awu, ne nkuamvua munkatshi mua kumusambidila ahu, kulekelaye kuzakalala. Aha. Ki disama adi kuhatukadi, kuhatukadi. Hakatshiabu, mvua ngenza bulembi bua nshindi lua ku luseke lua mukuna kampanda, meme kumvua bantu basomba muaba awu bayikila. Si wa kala wa mabaya udila, meme kudifinda e kufikahu. Mvua ngenza bulembi bua nshindi, bavua bakula buanyi meme, basomba muaba awu batshiankunya mfuanka ne batuila mata mabeji abuka nunku eu. Nenku mpindieu bavua bayikilangana disangisha dia dilolo divua didianjila adi. Umue wa kudibu kuambaye ne, Meme mvua mmona muana awu, ndi muyilaku mu dinda emu, kena uzakalala to, too ne mu dinda emu. Nwamonu anyi? Yeye ne, Siwa tshintondo tshilelela etshi. Nenku uvua utuila mata. Ne bavua beyeke bingoma ku mutshi. Ke meme kudiambidila ne bivua bimpe bu meme mua kudimanyisha. Nudi bamanye's, bavua abu ne makokianganyi a biji a bukua ne buena kuntu aku. Nenku meme kusemena, meme kuamba ne, Muoyo wenu wa bana betu. Mulumiana munene menemene uvua mumueke bu nyiki uvua wakula awu, uvua ne mfuanka uvua utshiankunya mukana muende nunku eu, lua ku luseke menemene nunku eu, ne nshingu munene mule, ne uvua muase tshifulu tshinene menemene tshia kale tshihuekeshila lua mu mpala. Kukenzakanaye kumona. Kololayi tshianza e kukuatayi tshifulu atshi, kutshituulayi, kuminayi mukutshi, kuminayi mfuanka uvua utshiankunya awu, kuambayi ne, Ee, muoyi mpasata. Nwamonu anyi? Eyo's, mukalenge. Kaneemu's. Ni ntshia bushuwa, muine muakahiteye nende munda amu, ntshiena mumanye to, kadi wakamumina. Nenku dilolo diakalonda, pangakalukila kuntu aku, kuvua muntu uvua musue kukokanganaku nanyi ndambu. Uvua uya mu ekeleziya kampanda uvua kayi witabuja diondopa dia kudi Nzambi to. Pa nanku, eu uvua ekeleziya wa ba-Methodiste wa ku White Hill mu Kentucky. Ki yeye, yeye kuya ku, uvua muimane hambelu, uvua ne muendu ku tshianza. Ki kuambeyi ne, Ndi njinga ngamba ku bualu muyishi. Meme ntshiena mua kuitaba atshi to, bualu tshiena mua kutshimona to. Meme ne, Kuyi mua kutshimona? Yeye ne, Too. Yeye ne, Meme ndi mubedi meme muine. Kadi, yeye ne, Ntshiena ne mua kutshimona to. Meme ne, Utu musombele henyi? Yeye ne, Ku luseke lukuabu kuaka ha Big Renox. Meme ne, Ee, ne ukafika kuebe kumbelu bishi? Yeye ne, Ee, si ngendela wa makasa too ne kuanyi kumbelu. Meme ne, Udiku mua kumona kuebe kumbelu anyi? Yeye ne, Too, mukalenge. Meme ne, Sikudi midima mikole ne mavuba mabuikile. Yeye ne, Eyo. Meme ne, Niwalukile kumbelu bishi? Yeye ne, Sinu muendu eu. Meme ne, Muendu kawena ufila bukenka njila mujima too ne ku nzubu to. Meme ne, Uyaya bishi? Yeye ne, Ka, sindi ngendela ku muendu. Meme ne, Momu, udi ne bukenka bua muendu mpindieu, ne musangu wonso udi wela tshidi nunku eu, bukenka nebutungunuke anu ne kukuleja kumpala kuebe. Wewe mutungunuke anu ne kuenda kuya, bukenka nebutungunuke anu ne kuenda kuya nebe. Nenkuenze nanku awu mu dinda emu. Wewe udi dijinga ne Kristo, Muakuidi Munene, bukuakuidi bua bubedi buebe, anyi bua masama ebe, anyi bua musuka webe. Udi mua kuhanga kutshiumvua. Tuetu katuena tumvua to, kadi mbatutumine diyi bua tuetu kuendela mu bukenke mudiye yeye mu bukenke. Ela tshine tshimue mu bukenke, ne habudi ne bukenke ku luseke luebe. Bukenke abu nebukenkeshe too ne ku dituku dihuangana, nebulamakejila kumpala kuebe. Nenku netuende tuende tubanda ne tshibebe tshialabala tshia butumbi tshia kale etshi. Ngenda ngambilangana konso kunyaya ne, Mbihitshibu ne meme kuikala muena Kristo wa tshiena kale, Mukalenge. Hamutu ha ni ntshinyi tshionso tshindi kumumanya. Katshia nukadi kubumvua musambu wa kale awu anyi? Kakuena tshintu nansha tshimue bu muena Kristo wa tshiena kale nansha, bua kuleja dinanga dia buena Kristo. Tudi tuendela mu tshibeba tshialabala tshia butumbi tshia kale, ne tuenda tuambilangana konso kutuyaya ne, Mbihitshibu ne meme kuikala muena Kristo wa tshiena kale, Mukalenge. Hamutu ha ni ntshinyi tshionso tshindi kumumanya. Meme ndi anu muunanga. Eyo. Mpindieu netusambidile babedi. Katuena, katuena tuamba ne tudi mua kuondoha babedi to. Tuetu batshiamba tudi tuamba tshintu tshia mafi. Mubedi yonso udi kaba aka ukadi mumane kuondohibua, ke tshidi mufundu muambe. Ku mibundabunda yenda tuakondohibua. Ntshia bushuwa anyi? Ngenza mpekatu yonso udi kaba aka awu, yeye mufuanyine kuikalaku. Wewe wakasungidibua katshia Yesu wafua, kadi kufuidi ku kaba aka kadi weba mpunga mukutekela kumpala kuebe to bua kubuela mu buikadi buende ne hashishe kutshitaba. Ntshilongolola bua mpindiewu. Mpindiewu udi ne tshia kutshitaba. Wewe ne musambuka muye dia mumue dia mashi, diba adi kuena tshinga tshintu to anu wamanyi kulumbuluishibua, bualu udi ulumbuluishibua bilondeshile mushindu udi muenza ne difutu dia tshibawu dia Mukalenge Yesu Kristo. Nwamonu anyi? Wewe udi muaba au ngudi udilumbuluisha nkayebe. Nenku yeye wakatahibua mputa bua disha dietu dia mikenji, ne ku mibundabunda yende tuakondohibua. Pa nanku kakuena tshintu tshindi kumema mufuanyine kuikala natshi to bua kukondoha. Kakuena tshintu tshidi ku ekeleziya mufuanyine kuikala natshi to bua kukondoha. Tshintu tshimuele tshitudi mua kusambidila ntshia ne, ditabuja diebe kadihangidiku to, bua ulue ku tshioshelu mu dinda emu bua witaba Kristo bu muondohi webe, muwakamuitaba bu musungidi webe amu ne kakuyiku. Nzambi utu wenza bishima, utu uleja bimanyinu binene, mpofu, mpudi matshi, tumama, bintu bionso bidi biondohibua mu tabernakle emu mene. Kadi nansha bienzeka anyi to, tuetu tudi tutshitaba. Nansha nanku, misangu ya bungi bintu abi bitu nkubikena kumona. Mbanganyi bavua ku kaba aka kukadi madi a lumingu matue ku asatu anyi anayi pavua muntu awu mubuele kaba aka muikale mpofu ne mutshibukile hanshi anyi musombe mu nkuasa muikale ne kajilujulu kakayi kajalame. Ne kumpala kua meme kumuka kumbelu, ngakamumona mu tshikena kumona ne nekuikale muntu mulume kuntu aku wa nsuki mifiike yenda ilua mvia. Mukajende mukaji wa muenekelu wa ukoka ntema wa bidimu bihetshile ku 80 ne alua wenda udila ne neandombe ne bua meme kualukila bua kusambidila bayende awu muntu akusombe muaba wawu mene. Ke meme kulua, meme kuambila bamue ba ku bana betu kaba aka ne, Tangilayi bualu ebu. Ne hatuakatuluka kuya ku tshioshelu aku, bakuabu bakavua basambila. Hangakaya bua kusambila, ngakumuka diakamue e kualukila kaba aka. Ke mukajende kujukayi anu menemene muvua mukalenge muambe ne nebikalamu bantu munkatshi mua kutangila bua kumona ni bivua mua kuenzeka mushindu au. Katshia katshituku tshihangila to. Nenku hakendelayi kulu, tuetu kulua kujandula ne muntu kampanda ngangabuka Ackerman mu Bird's Eye moma mu Indiana nguvua mumutuma kaba aka muikale muena Katolike ne muanende wa balume utu nsaserdose mu tshisombedi tshia badiambika balume kuntu kuaka mu Saint Meinrad. Ne ngangabuka Ackerman au utu muena dianyi wa mu bulembi, nenku yeye nguvua mutuma muntu au kaba aka. Nenku mukalenge kundejayi muntu mulume wa nsuki mifiike uvua mua kumutuma, kadi tshivua manye ne uvua nganyi to. Meme kuamba ne, Uvua ngangabuka Ackerman anyi? Yeye ne, Uvua nyeye. Nwamonu anyi? Ke hashishe muntu awu, meme kuamba ne, Etshi ngemu mudi mukalenga wamba. Meme kutuluka, meme ne, Mukalenga, jukila kulu. Muikale mpofu ne kayi mufuanyine yeye, ka, kajilujilu kajalamiji kakavu kafu. Yeye kavua mua kudimanyina kulu mushindu ewu to. Nwamonu anyi? Uvua mushindu awu munda mua bidimu, muye ku luhitadi lua ba Mayo ne miaba yonso. Ke meme kumuenzela nu disambila tshianana ne kumujula kulu. Yeye uyaya wawa, utuluka wenda wendela kulu. Diambedi kuambaye ne, Tshiena mua kumona to. Pashishe kuelaye lubila lukole ne, Eyowa, ndi mua kumona! Mesu ende kutabalawu muaba au. Yeye uvua Ortodokse, mukajende Presbyterienne. Bamue bantu batu bela meji ne, ba-Presbyterien kabatu bela mbila to, ne ba-Ortodokse. Si bivua bikengela nuenu kuikala babumvue. Bushuwa se, bavua bela mbila mikole, buhukilangana. Kualukilaye kuangata dikalu diende dia balema adi, patukayi wenda wenda utuluka pa bibandilu abi, anu mudi muntu yonso eu muikale umona ne wakula ne bikuabu bionso. Mvua muhete mukanda wa kudiyi anyi mumbikile ku telefone dituku adi, ngela meji ne muanetu Cox nguvua muye kudiyi. Kuambaye ne, mesu ende avua musansakana. Tshia bushuwa, nkajilujilu aku, tujilujilu tua mesu ntudi munkatshi mua kusasa ne kualukila ku muoyi. Tudi bamanye se, ne tuangatulula muaba watu, mulawu wakumushibua. Wewe mushile bufuki njila, tshintu nansha tshimue tshiotshi katshitshi tshiamakane bufuki to, diba adi nebuenze muonso mudibu busua. Wewe ne ndundu musuika ku diboku, uhangisha mashi bua kuhitawu, ndekelu wa bionso tshianza tshiebe netshifua. Mpindieu bualu bilondeshile bufuki, nebikale bimpe bu wewe mua kudishiya mudi diamu. Kadi tshintu kampanda ntshitshiamakane bufuki, diba adi wewe kuyi mua kutshimona to, kakuena mushindu bua ngangabuka kutshibakuleyi to. Kudi bintu anu bibidi bidiku mua kukuatshilahu mudimu, tshidiyi mua kumona ne tshidiyi mua kulenga. Ke tshintu tshimuele tshidiku mua kukuatshilahu mudimu ntshiotshi atshi, tshidiyi umona ne tshidiyi ulenga. Yeye kayi mua kutshimona to, diba adi tshidi ntshia kuikala tshia mu nyuma. Diba adi tshintu tshimuele tshidi mua kudi tshintu tshimuele tshidi mua kuenzeka. Tudi tusambila, Kristo umushe mulawu awu, wihata diabulu, nenku atshi tshibanga kulua muatshi nikala tshiondohibua. Tshidi tshiondohibua, nenku ki tshionso tshidi ku ntshiotshi atshi. Mu dina dianyi bobu nebihata ba-demon. Ntshia bushuwa anyi? Mulayi muenzela ekeleziya, mulayi wa bukole. Ntshinganyi tshidi mbuikadi buende buikala netu mpindieu? Tshidi tshituhangisha tuetu bua kuikala bahuangana mu dinda emu bua kuenza bintu abi anu muakenza yeye amu, mbualu tutshidi anu mu tshibuikilu. Nwamonu anyi? Kadi tudi ne tshiumvuilu kampanda muaba au. Tshidi tshituambila ne, Kaa, eyowa's, nwamonu anyi? Nenku paudi witaba dyondohiibwa dyebe, tshidi cibwikilu cyamba nansha ciikale cinyi, Tshidi ne bwalu ncidi Diyi dyamba. Nwamonu anyi? Ki mudibi. Ki mudibi. Ne Diyi ditu misangu yonso anu ne bwenzeji kumutu kwa ni ncinyi cyonso, Diyi dya Cyendeleele dya Nzambi's. Tangilaayi Sarah, matrise enda mafwa, ne bidimu makumi citeema, musomba ne bayenda kacya hacivwaye ne bidimu dikumi ne bisambombo anyi dikumi ne mwandamutekete, kayi bana to. Abrahama lukama, Nzambi kukudimuka e kubahesha muana awu. Nwamonu anyi? Bualu bavua bitabuja, bavua babikila bintu bivua kabiyiku abi bu ne bivuaku. Buela mu mushindu awu mu dinda emu, wewe mulunda wanyi. Nenku dilolo edi tudi tutekemena panuikala bonso balua kutuendela buenyi, tudi ne disanka dia kuikalaku nenu kaba aka mu dinda emu. Nenku, Nzambi ikalaku nenu. Ne hawikala mu tshimenga mu dilolo edi, tudi bafuanyine kuikala ne disanka dia kuikala nebe dilolo edi mu ntungunukilu wa disangisha edi ha Melikisedeke. Kadi diba adi wewe kuyihu to, wewe ne ekeleziya webe sungasunga, uya ku ekeleziya webe sungasunga awu, ki kaba keba ka mudimu nkoku aku. Pawikala wa mu ekeleziya kampanda, nda muomu amu. Aka kadi anu ka tabernakle kakese mutudi tudisangishila ne tubuela mu buobumue muntu ne mukuende. Mpindiewu Mukalenga anubeneshe. Nenku muanetu wa bakaji Gertie neatuimbilaku Ngangabuka munene udi kaba aka mpindiewu. Nenku kudi muntu wa disambidila muaba eu anyi? Elayi bianza mulu, aba badi basue kubuela mu mulongo wa babedi bua kuteka ditabuja dienu mu Kristo. Eyo. Bu nudi mua kuelela mulongo ku elu luseke lua ekeleziya, bu nudi mua kusua, ne bu bobu mua kukoka nkuasa au kakese ndambu, wewe muanetu wa balume, bu wewe mua kusua, bua tuahetaku ndambu wa muaba muntu amu bua kuhitshishilamu bantu, luayi ku elu luseka. Nenku netuikale mua kusambila mpindiewu hatudi tuimba aha. Nenku ndi ndomba ku bakulu muaba eu ba mu dingumba anyi ekeleziya kana yonso, nansha wa bishi, hanuikala nuitabuja diondoha dia kudi Nzambi, nudi mua kuimana hamue nanyi ha tshibumba tshia ku tshiambilu etshi bua kusambidila babedi anyi? Netuikale ne disanka dia kuikala nenu. Dingumbakana dionso, anyi ki ndingumba to, anyi tshionso tshiudi atshi, netuikale ne disanka dia kuikala nebe. Nudiku mua kulua mpindieu bua disambila anyi? Bandayi bua kuimana hamue nanyi. Muanetu Neville, bu wewe mua kulua ku ne manyi.